Pyine ah nih, Pyidaungsu ah li. Mata, i om laitakin ah mun guk ah Pasian in ah thupha pia in ah na a sem. Tua ciang makai pen amau sitciah a tomkim in hong pulak ding hi cih tua zong amau tungah pulak nuam hi. Ahih leh tua ciangin ah a diakin ah Tonzang gungal ci pha deuh ni maw, a lom in gun panin ah hong pai cin dong. Tua lam pan ah pai khempeuh tawh ming ding maw. Khutbetna tawh huak ding ei. Ka lai sai mahmah kei sa ei. Zia mai Topa na thupha pia ta hen. Hong dok bawl kei ta hen ci dan. Minam le gam a dingin ah khe tawh pai zong om, cycle tawh pai zong om, mawtaw tawh pai zong om. Tu bang ah pai pai lai zong om. Tonzang gungal hua lam pek khempeuh. Nitak lam ciang khua bangzah pan kipai hiam cih tu laitak sia kila laitak ahih manin ah tua kipulak ding hi. Nakpi takin ah nuam hang. Tua ciangin ah Tonzang gungal hi lam. Tonzang khuam khempeuh ci leh pawlpi dong. Tonzang khuam khempeuh. Tonzang lamah, Tonzang meme lamah pai. Heh kina tong ding hi ua le guai. Khut beng ding ei. Ai sa hi mahmah kei sa ve. Lungdam mahmah ei. Khut kawmkawm sa hang, kawmkawm sa maw. Pai ziahziah hi mai. Hai le tua khit ciangin ah, Tedim gungal ci pha deuh in ah. I gun i ci sa bei tei gun maw. Aw, Tonzang Thangkai khua, tua lam peuhpeuh, Thangkai khua pan ah pai khempeuh, Khumnuai khua kawm khempeuh, heh kina tawh ming ding ua, tua Mangte Paseite, khut beng ding ei. Tonzang Thangkai khua, tua lam peuh ah pai, Khumnuai khua lam peuh maw, nakpi takin ah lungdam ei. Tua ciangin ah amau lam panin ah zong thugenna tom khat hong om ding hi ci a diakin Thado ko teng maw, tua lam Thangkai khua khempeuh panin ah. Tua ciangin ah Tedim gungal khitte khat om a, Lentang mual pang mual lam khempeuh, gam kizul khempeuh maw, Lentang pan mual lam teng hehpihna tawh ding ding ua. Lentang mual pang khempeuh ka laisai ua lamah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Tua khit ciangin ah gungal le Lentang kikal to khempeuh, ci nei to khempeuh. Hong ding ding ua hehpihna tawh. Ka laisai, ka laisai. Nakpi takin ah nuam ei. Lungdam ei. Tua ciangin ah gam pan le pan in ah Zangkong khua pan a pai, Zangkong le Mandalay pan a pai, tua khempeuh ding ding ua. Sia Khen, a nung lamah, a nung lamah dong ding ei, Zangkong khua lamah teng maw, nakpi takin lungdam ei. Tua ciangin ah, Kawlpi lungsung, Kawlpi lungsung maw. Kawlpi panin ah Tamu to lam teng. Kawlpi le Tamu to lamah teng hehpihna tawh ding ding ei. ZYA te pha lo maw. Kawlpi le Tamu to lamah khempeuh. Lungdam ei guai, lungdam ei guai. Tua ciangin ah, ZYA headquarter pan a pai teng. Hehpihna tawh ding ding ua, ZYA headquarter pan a pai teng. A laisai ua lamah. Nakpi takin ah lungdam ei. Tutung pen ei le ei sai ei ciang a kipai ziahziah ahih manin thangah huai hi maw. Tua khit ciangin ah, hih tawh kisai nitak ciangin ah, pawl nih tawh kisai pahtawina pia ding bek hi lo in ah, i minamte i party khawmpi zong tua lai-ah hong kihel nuam ung ci-in ah hun lamtak ah hong pai ahi. Reverend Pau Kham Khai le Doctor Tun Cin Kap hehpihna tawh ding hen la, khut bengna tawh ding hi. Lungdam mahmah ei, amaute bel pen ZBC ahi in ah, Zomi Baptist Churches of America ahi in ah, Reverend Pau Kham Khai pen tu laitakin ah General Secretary a sep laitak hi. Sia Kap Tawng pen, Doctor Kap Tawng pen tu laitakin ah President a sep laitak hi. Amaute gel tuipi gal khat a kipanin, i minamte party a kikupna uh bang thu om zen hiam, bang thangah huai hiam, ahih kei leh bang tai huai hiam cih ka tuak maw. In amau hong kihel thei manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih tua pulak nuam hang. Tua le tua tawh kizui in ah, tua tawh kizui in ah, ei a nai deuh teng, hehpihna tawh Tedim myone kuam ah teng hong ding ding ua le, Tedim myone kuam khempeuh. Tedim a pau ua maw. Thangah huai sia maw. Lungdam ei. Tua ciangin ah, Kawlpi panin ah, ZBCM zung panin ah, nitak a vai ding nei hi ta leh hih lai munah hong tutpih nuam sia siamahte khempeuh ZBCM pan a pai teng hehpihna tawh ding ding ua. A laisai a nungah, a mai-ah, a lai-ah, a kuan kizui khawm peuhmah sang peuhmah hi. Lungdam mahmah hi leh Topa in ah thupha hong pia hen la, tua lo, hong kibeihsan kha lo, hong pai tuamtuam ci ve maw? A tuamtuam pan Mizoram khawng pan ahi zong, Manipur lam pan ahi zong pai kha zong a hen, a hong kim lo. Om kawmkawm ei. Om kawmkawm ei. Nakpi takin a lungdam hangin Pasian in a damna hong pia in, i sum i paite mah zangin a, i khe i khutte mah zangin, i minam a dingin, tuni in a hih lai kikupna mun ahih kei leh i conference mun ah Hi mai, hi mai, sorry. I minam a i tang, i party a i thaman in a, kua biakna, kua biakna hi loin, Pasian nasem khempeuh khat vei dingsak ding hi. I omna na pat hehpihna tawh, bang sung bang kua Pasian nasem khempeuh ding hi. Khut bengna tawh ding hi. Hallelujah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa in a thupha pia hen la. Siampi kamsang pen Pasian a dingin a, gam le nam a ding thu a ngette, gualzawhna i ngah Lai Siangtho sungah i muh bangin a, amaute tawh kikhol manin a, i Pasian thu tungin a, thu keng ding hi cih zong hih lai panin a, hong pulak nuam ing. Ahih leh a dang i om leh a hun in a, meisetna nei in a, tua kipanin a, nungakte kiang lam panin sapna om ding a, Aw, tawh, tawh, maw. Lungdam ei. Party te bel pil sap sap mahmah, mahmah te gen gen ei pai. Party tuamtuam pan a pai khat hehpihna tawh mi mi ko leh. Party tuamtuam pan a pai te, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa ni sep lai ko na lei party te la thupha ka ta ei. Tua kipanin a, min sayan a pia nai lote na piang la, nitak aw ni piakte, nitak kham val a kisam lai ahih manin, i mun i mual in cin lo ding ahih manin a, nitak nai 3 a kipan i tutna, i khel le tutna kingah nawn lo ding hi ci pak le, pai ding hi. Tua kipanin a, speech piakna ahi zongin, thugenna tawh ahi zongin, tutung pen thugen zong tam lo kei, ahi zong a sawt lo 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 le, i zawh ciang khut kibeng pen lungdam lai napi in, i gen laitak a khut kibeng zeizai le khawl tan cihna hi ding hi ci maw. Dan om lo ahih manin a, tua men chairman a ni tawh, thu i gen laitak a mi min khut a beng khawl lian ding hi ta ding hi ci. Thu lamdang deuh khat in gen lo maw. Ahi a khut a kibeng kei le deuh, hong kingak lai hi ci ding maw. Hong kibeng lian zeizai le i khawl ahi lo. I thugen laitak kibeng khak zenzen le tua pen a khawl tan cihna hi, a ciatpiakna hi ding hi. Ahih leh pen hun a bante pai ding hi. Hun pen ta ta mawk ding hi leh. Tuna Vaimawk thugenna gensak dingin a, ZCD President Pu Sian Thang zahtakna lianpi tawh sam hi ta ni. U le nau, a kuang bekte, tlawm i hiam, tam i hiam, kim kim kha lo. No pen ka maitam kim kha ding ka lungdam. Hih banga i om khop pen i dia Topa Pasian in hun hong pia ahih manin, hih i biak Topa Pasian a pia pen hih pawlpite in ei hong thau ahih manin ah, inn ah tuni kikhawm thei i hih manin, a masa pen pen in ah i biak Topa Pasian tungah lungdamna ko hi. Tua ciangin ah kei pen kum 30 val Zomi, Topa Pasian hong itna ahi zongin leitung le lel nuntak nadingah gamtatna, silbawlnate ahi zongin, hatna, neihzawhna, lamzawhna, Topa Pasian a dingah khenzawhnate i neih theih nading aman mite hi tak thupha hong pia ahih manin, tua zong lungdam mahmah ing cih thu gen nuam ing. Tua ciangin tuni a i kikhopna thu, i kikhopna thu pen thu dang tampi hi lo. Leitung nuntak sung ahi zongin, hong pai lai ding i Topa Pasian kiang i tun dong a, i nuntak laiteng i zat theih ding, i nek theih, i dom theih ding teng sepna bawl nadingah vantung a om i Topa Pasian hong huh lo a, bangmah piang thei lo ahih manin, tua teng khempeuh ngaihsun khawm lel ni cih thu kei ngaihsun ngai hi. Ahi zongin ah thugen dingah upate nasep mi tampi om hang a, a thu zong kum tampi, kum 31 sung thu hi a, tua ahih manin ah hun saupi kizang ngam lo in ah, a tawm thei zahzah a kisam zaw deuh ding cih bang teng ken lang nuam hi. Kong gen nop penpen a thu ah, nainganzi sem i hih mah bangin, nainganzi i sepna sungah i ngaihsut penpen ding bang ahi hiam? I biak Topa phatna, pahtawina ahi zongin, hong khai, leitung nuntak nadingah nuntakna hoih ahi zongin, gen a i om theih nading le leitung a nuntak laiteng i khantohna, i nasep, i silbawl ding a thupi bang hiam cih thu teng gen pen dingin ka ngaihsun a, tua pen bang hiam cih leh, hih ZCD cih pen, tun ZCD ci a, hih signboard ah zong ZNC a kici masa. Tua ZNC pen ei man ci phuah, ei man i hi napi, siangtho in gen ni ci leng kumpite zang thei lo ding hong ci ngiam mah hi. Tua hi le ci in ah, tun ZNC, ZCD i cih hangin, hun khat ciangin ah, tua hong phal nawn lote in tua nusia in ah, ZCD kici hi. Ahi zongin ah, hih laitak a signboard a i suan ding leng mah bangin, en phiat lo. Ei thu hang a kiphiat lo ahih manin, eite teng i om khop ciangin i phawk dingin, ZNC min sawl ci hi om hi. ZCD kici hi. A lamdang na tuak kei un, tuma pen ZNC hi a, tu ciangin ZCD hi hang ci i theih ding pulakna hi ding hi. Thu kigen pen tam mah, i thuaknate zong tam mahmah. Ahi hang tua gen lo in kei kong gen lo. Kum hi tam ven sung hih thu ding a hiang dia Kawlgul khau hen zum sung a ciangin ah thong sung a tuamtuam i tun gen hang kei ci dia. A yang hi a nungta lai sungte phawk den dingin ah ei thubul thu bang mawk hiam? Tua pen vaihawm khempeuh in i theih ding thupi a, thugen khempeuh zong i hel ding thupi a, tua pen thu tampi, thu li bek om hi. Khatna ei bang ci, Sia Kham Khan Thang pai pak si lo, ken ka mit in mu nawn lo ai, na nong et in na nong pai in hong sim le cin si le ka man. Tua pu in ah hong simsak na cih teng ken hong sim ning, i party i ngimna teng. A masa pen in ah minam min Chin hi loin Zomi cih ding a masa pen in ah. A nihna ah democracy tawh ki-uk ding, democracy cih ciangin tangmi a dingin kumpi cihnopna hi. Government of the people, by the people, and for the people. A thumna ah sumzuak sumleina sepnate suak taktakin sem thei ding, free market economy. A lina ah gambup kipuahna ah Panglong lungsim a thupisak ding, Panglong spirit cih teng hi. Tua lina teng pu in a sim nop pen, a gen nop pen tua teng li hi cih ka lungdam. Hih teng pen, hih thu li teng pen i kitomtom, i awtawt, thongkhawm i kiatkiat, a tuamtuam a om hihna pen i ngimna bulpi tua hi. Amau a dingin zong a huathuai lo thu ahi hiam na tuat uh. Tua pen thugen khempeuh in i thei hi. En tua gen man loin a kisai lopite a bangte kigen kha mawk a, tua i hawlna panin zong mipite in lungsim thei kha lo. Tun Kawlgam sung party hong khempeuh NLD nangawn a tuate a dang bawl gen hi kha. Ei cih bangte a ci lo ahi. Na tuat uh. Tua ciangin ah hih pen nainganzi sungah hih khempeuh a ngaihsut ding uh. Leitung bup nainganzite sung pan zong tam khol lo. Ahi hangin mihingte in hih pen a kisam penpen thu ei. Tua pen na na sim un la, kei bel ka ci hong dam lo. No tengin tua bang na cih luat uh teh ka lungsim, ka ngaihsutna om thei lo a hong pai mawk hi. Tu zong lawmten hong tel lote a lamdangpi in hong ngaihsun kha lote. Kikhopna a tangcing takah zong om zo lo thugen cih thadah. A tua bang zah lo a hong pai ka ciangin tua pen note ngaihsutna bang hi ta hen la. Ahi zongin kong vaikhak nop ah nainganzi tawh kisai a nasem peuhmah in ei party sungah hihte en lo peuhmah in thugen kei le hong hoih ding hi. Bang hang hiam cih le mihingte nuntakna i thu li teng a kisam lo om lo hi a. Tua le takin na en un la. Tua ciangin ah kei bang biakpiak bel nu le naute aw, tua van pen hih vaite ah hong ding zo nawn lo ding hi. Siangtho ah kong gen in ah hong hi zo nawn lo ding. Ka ut mahmah, kuamah a phawk ngai lo lai-ah ka sawmkhia. Thong sungah a sawm ve phial a om hi. Ahi hang Topa Pasian kiangah thu ngen a, hong mat uh ciangin vantung lam ka khut ka kawk a, ka zuih tu lo hi. Tua pen hong kisia hi keng. Ahi hang ka ngaihsut sut ciangin tua bang hi ahih manin tun pen ka cina om lo hi. A kul lopi cia tui khawng hong kipia pia kha in, tua in hong that dekdek in tutung Zangkong zatopi ah hong bawl uh a, nang pen zatui man lopi tawh hong kihih kha ahih manin na sih ding bek in a sam, ahi hang tun lap a ngei hi, khasia kei aw ci. Ahi hang tun ni khat in ah tang thum ta pel lo a piak nek lo a phamawh, tua hong nesak veve in bu nih bang ngai lo, nei lai in tua teng nek lai ding mah ci hi. Tua bang dan hi in ah, bang dang ahi lo in a kisa thei hi lo. Ka taksa in zo nawn lo ahih manin a tuamtuam in hong ngaihsun kei un, a lamdang in hong ngaihsun kei un, ut mahmah in hi zo lo a. Tua pen sih nading pan a hong thokiksak Topa Pasian in nakpi takin hong hih zawh a, tha le na ka neih zawh le tua hun ciangin keimah bek hong report ding hi. Tu pen u le nau a kuamah in kei pen ka khawl khol lo phamawh ci-a ka ngaihsut hi. Tua tawh kisai in kul nai ta kei leh, genhuai zong hi nai ta kei leh, kei hong nuam tuam a, kei tawh kisai kihel a dang ding ci-a na ngaihsut a, kei pen hong hi thei mahmah lo ka hi teh, ka tapa keimah bangah thong sungah kidendenna Kamlam Khup om in, tua pen na hi leu cin cin thei kei nu teh cih nai kei, tua mah kha om in ka lungdam hi. Tua zah gen ning. Maimawk thugenna deihsak Pu Cin Sian Thang tungah nakpi takin lungdam hang. A banah party nasepnate thugenna deihsak ding General Secretary ahi Pu Gin Kam Lian zahtakna lianpi tawh a sam pah ni. A banah Ei, Zomi teng dam maw guai? I dam hiam maw? Lungdam ei. Tuni-in ah a masa pen in ah hih CCJ hall hong zangsak TBC a tavuan neite, hall tawh kisai tavuan nei khempeuhte tungah lungdam ko masa ni. Tua khit ciangin ah mipi an nek theih nading vaihawmsak CMBC Pastor Sia Khen Mung a zong siate upate tungah zong lungdam ko hang. A thumna, Gamlapi pek pan hong pai, America pan hong pai, Sia Pau Khaite lawmta zongin, Thunget Sia Kap ahi zongin, pastor teng khempeuh le Tonzang gamgi pan Kawlzang dong, Zangkong dong hong pai khempeuhte tungah lungdam hang cih tua thu masa in gen a mi. Kum 3 sung gen ni ci leng bel tunin kiman zo keng ci leng tomin hong gen ni na. Ko tel cing no teng me piak tawh a kah pen Union Parliament Pyidaungsu Hluttaw li ka hong. Pyithu Hluttaw Pu Cin Sian Thang, Pu Kham Khan Thang. Amyotha Hluttaw kei Gin Kam Lin le Pi Cing Ngai Mang li ka hong. Pyine a nih khat in wungyi ngah. Hih kum 3 sung a tomin gen pak leng, dinin hong la in kihawm na sim leu cin i sepkhiat teng maw. Hih Hluttaw omzia pen ute naute zong hong telpih leu cin, khat veivei ciang ko a Hluttaw kahkahte hong tel lo mawk hi ung. Bang hiam cih leh tua i zatzat i Hluttaw pen 2008 a chikhan upadi tungtawn a kizang Hluttaw hi na, democracy dan hi kha lo hi. I gam pen democracy lo, kumpi nih kinei hi cih tua na thei. A hangin bang hiam cih leh 2008 a chikhan upadi tua ding a bawl. Kawlgam upa tam penpen a zo NLD in zong 60% khawng peuh thuneihna nei ve. Nu nung hong thawng uh hang, Daw Aung San Suu Kyi hih zawh lo, ko ka hih thei ding hong tuan lo. Tua pen thei siam uh. I Hluttaw pen mipilte na gen ciangin ah England le India pongsan kila hi ci, ai a bup a kila lo. I gam mahmah zong pen Pyidaungsu teng pen presidential democracy tawh pai, pyine le taing pen parliamentary tawh pai. Ina Kawlten pha ta pai, nga ta pai ci pai a, ukeng a langkhat, bang a uipuk a langkhat ci dan a, a kah biakpi khat hi. Tua manin na kisem thei lo. Tulaitakin pawlkhatte in vaiba khawng luang ei. A pil mahmah, a hangsan mahmah, mai a koih ni ci man ei. Tua Hluttaw upadi peuhmah tawh hangsan kisan hong pinel kai a dang kipau thei lo. Pil kisan doctor thuap sawm ngah kitang thei lo. Tun ka Hluttaw ah PhD ngah a sawm a sim uh le, te ka tua pangmaw kha chuk nga bang ai. Bang hang kitang thei lo. Kumpi luite na gel lai ah, amau zong a kinken ding kisa kha mawk in ah, Parliament Hluttaw pan a control ding cih pen Hluttaw ka sa Speaker full power pia. Tua pen a hamsa penpen hi. A tua bek zong lo, Amyotha Hluttaw ah, Pyithu Hluttaw ah, Hluttaw zi a committee ci mi 15 om in ah, 15, 15 tua om in. Tua ten Hluttaw ka tha teng control leu. Tua pen Hluttaw paizia na theih ding kisam. Tua ciangin ah, question thudotna khawng zong tuni dot pen kha 3 bang ciang hong dawng kik pan. India khawng, Japan khawng, Korea khawng nen leu cin, Parliament a kilai hi pen maw, ko kilai na ding thu om lo. I heh kam ta ding. Aman kha 4 bang ciang hong dawng kik a ciang a tua pen a gen ham mahmah na sem kha hi ci tua hong thei tek leu cin. Tua pen mipin a tel zawh khat ci mai ni maw. Tua na hawm thawm dong ko hawm thawm ai maw. I Hluttaw omzia pen ina ka ci, 2008 tungtawn a kibawl ahih man a kitang thei lo. Tua ciang mipin zong Hluttaw om dong, om dong ci ci na, kum 3 sung ce puan ma piah cia dinga kidong pen 698 pha. Tua pen wungyi te hong dawng in hong sepsak ning a cih pen 130 pha pan bek hi. A tamzaw sawng zot pi dan za tha me a cihte tua kisem zo nai lo. Tua ciangin ah lai-a kipuak din kul lo a, ce puan ma pia ci mi khon pen 861 hi na, a sepsak uh pen 161 kisem zo pan. Tua man ute naute na, A kidong khempeuh cepon pia lo, pia lo tawh 1559 pha hi. A kisem pen 291 pha. A cian lai gadi a piak uh 1268 pha. Tua in ko a cian lai kum khat val a kizo zo lo ding cih pen theihsa. Tua i Hlutdaw paizia hi. Tua khit leuleu ciangin ah Union Parliament pen lawmaker, policy maker kici upadi hon khat zong 200 val bang kipuah khit. Ahi hang a pen bangci dia practical a kisem lo. Hun khat lai-in ah Zangkong ah ko upadi puah 45 teng kahsak in ah gamnga pan MP teng, vuanzi luaite in ah tendan pen bangci hiam cih leh mi gam ah gentehna bang a context tawh kisai upadi a kipuah lian leh ban simaking ban ai mun pan Hlutdaw sungah MP teng 20 bang tua committee puan chet chet a kawngte puah pah hi ci kha nih sungah. Ei a pen kawngte kiphaw zo nai lo. Tu tang a kizo lo hi. Ko ka Hlutdaw a Sydney minthang mahmah U Aung teng in ah tua TV game tawh lawng ka sa a ci vai a supi uh. Mi 30 in sui nui kithukim tuni dong a kikhamte kikham veve. Ina i Hlutdaw paizia, i gam paizia tua sa. Upadi khat a kipiak tham ding ciang a nung a bangin sul lui ding cih om lo, kisem zo lo. Tu mahmah nangawn i gam ah lo zan lo cin. Naypyidaw, Kawlgam bup khualai Victoria a kici naupang kum 3 khat tua hmutu ka khat kibuan. May kha 16 ni a thupiang tuni dong a telakhang kimu zo nai lo. Ngaihsun leu cin thei pah ding te. A kitang thei lo. Bang a tang thei lo. I Chikhan upadi ah tuna upadi sumo i rule of law ci a kigengen hangin ah a tua nen teng pen galkap mangpipa hi a, ama nuai ah Pithe Wunzi koih, Pithe Wunzi nuai ah tua ding teng koih, tua teng sem zo nai lo, sem nuam lo maw thei lo, piang thei lo. Telakhang hang a bang tai man zo lo ci khawng e. Tua pen upadi sumo i om lo hang pen i naingan i san i Chikhan upadi hang i ci ute naute zong theisiam leu cin tua hong gen phapha hi. Tua ciangin Hlutdaw nasepna pen no nen del un la. Thu khat ah pawlkhat in hong ci mai na. Tedim in budget tawm lua. Pyidaungsu Hlutdaw teng na phul un hong ci zong om ei, man ei. Ahi hang tu laitak a pen i gambup budget pen koici pai hiam cih leh ko pen September kha sungah Pyidaungsu Hlutdaw ah Wunzi thana lai in ah, gedang saihpiu hi, sak lo hi cih den amau hi ding khempeuh a sum teng puak hong ten lai tawh. Tua teng a man khit ciangin ah MP te sung panin ah Ngoisin Pupong CCD committee ci. Tua teng sik kik in khep tuak teng khiam. Kei bang pen Pyidaungsu Hlutdaw, Pyithu Hlutdaw, Amyotha Hlutdaw, tua le Yuikauhpuai Commission, UEC a kihel ing mi 15 pha. A khasiat huai dan tawm ngen ngen. Kihoih nai lo. Wunzi thana hong khat bangin pen mawtaw 30 nei. A puah nang 30 ai kiten den. Ka va sit uh ciang a pai thei 10 bek om mawk hi. 20 ai tang a pai lo pia kipuahpuah ci hong a tam. Tun Yuikauhpuai Commission bangin ah Kawlgam bup khempeuh ah computer ding mal 420 hong ten in ah i7 tawh hong ten. i7 khat pen teng 34 man. Ko committee ah Doctor Lam pen Mandalay University ah pa chok amah na siam lo a man tel ai ciang a. Pyine le Taing Commission zumten i7 na siam nang ban kente sem thei kei nute. A sang penpen uh i5 tawh kituak. A takin i3 zong kizang thei lei ci hong sin pia. Tua ciangah Wunzite, Dun Wunte, tua ciangin amau i PSO te hong kah kikum khiam ding, a model khiam ding. Tua le i5 ci ding ci. Ka makai pau na company ne phone se teng 13 tawh kingah ding hi ci lian hi. Tua ciang a makaipa in ah, thukim maw ci, thukim. Tua leh hong lei uh sa leh puai khat ka pia ung ci in ah, teng 10,000 val kikhiam zen hi. Ka makaipa in thei kei leh i gam a ding teng 10,000 val bang kisum. Tua pen vunci thana khat pen lai, a dangte genna te om lo. I gam pai dan tua hi. Tua Pu Pau Lun om leh, amau a vun than seng teng pen eimah bang a zong sangsa teng hi na, kep nading maisak lo. Vunci Mang Hen Kal gen khat hi sa ding ka ding. Palen aw ci. Ko vunci te nong gen gen hang ko ci. Tangval no zi nei nai lo khat, numei meigong tagiat nei khat kiteng in, a tate thu mang lo a ki-uk thei lo kibang hi ci te nei. Tua dan i gam paizia na thei mun ci tua, i gam paizia khat tua hong gen phapha nuam ing. Tua khit ciangin tua khat panin ah, a bup in ah, pine a kikhia, pine a tavuan nei, ei, nei mi khan, Pu Mang Hen Dal, Pu Suan Deu Cin, Pu Thang Khup ten a na dawh ding, tua bek hi, ko sai thei lo. Tua pen budget paizia, pine sen maw, Pi Thawng Su bek tua, tua pen na thei lo cin ci. Pawlkhat in ah, gen gen in, America khawng a te hong vai ba khawng a dah khawng. Lawmte, ei, a sung a om zen ni le, mo te wai ci ding lo ngak ci om lo. Lung no hong tho na lo, om tho tang lo. Ei, ang bang tu bang ci le. World Cup bang le, Messi bang hong tho bia lo le, no. Sui ve wa, pi khat ni tu zo lo, pi bol lo. Tua tu kibang. Cin Khan Pau in, a kah nai lo le, a ngen ngen le, kah le thei lo le ci dan. Upadi kikhel zawh masiah lo tua, tua kipai ling den ding. Tua pen uten a ten theisiam un cih tua gen a mi. Tua i min a, Aung San Suu Kyi te mang pai January 21 ni in ah, ZCD MP le party teng in ah, bang hiam, ei phunpi sa kipia, tua lai a bang gen hiam cih leh, a thi khan upadi puah theih nadingin ah, a thi khan upadi chapter 1, article 8 a om, Pi Thawng Su Sanit Phita Me a cih pen NCA pan pen ni le khan thum vei om khin, tua khit tukim Democratic Federal Union a cih hi leh tua in kantan zo ding hi cih a cian kipia. Tua la bang hiam cih leh, hih Democratic Federal Union cih pen Ngingchen i pan hong pai Union Accord a le kithu, Pi Thawng Su Hlutdaw kithukim khin. Galkap bu chawte le thu. Hih in hih le a thute nial thei nawn lo le manin, hih bek kipai thei ding hi cih pen ei a cian piakna ci hong hi, tua a kipia hi. Ute naute na, gam khat a khanto theih nading, minam khat a khanto theih nading, ki-ukna naingan ni sen thupi penpen hi. Naingan ni sen hoih kei leh sipuai hoih lo, sipuai hoih kei leh i gam khangto lo. Tu mahmah zong ute naute, kanta lai zong khan ute a sem zong ute, i gam sungah khantona kisemsem khempeuh pen a tamzaw leiba hi. A beisa na dawtte tanin billion 5000 kiba, tuni ciangciang kumpi thakte na 4000 a kiom in billion 9000 kiba. Mipilte na tuat ciangin ah, ei tan 50 le tan 40 pha in ah, kum khat in, mi khat in ah, teng nga ta lo le kum 40 kilo ding ci mawk hi ve. Tua hi man ute naute, i zum thei ding. I gam a kisem khempeuh pen leiba thangba tawh kisem ahih manin, a sem a bawlte tung kuhkal kul. I leiba lo ding, ei khempeuh i sum pan a, a khawl i piak pan a kilo ding. A semte na a lo kha ding le. A yang mau sem tampi ngan pha lo le ve maw. Ei bangmah nei lo pi a khawl i piak tawh, ei a zawng dai bang ta ding hamsa hi ci. I gam i paizia tua hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah, khat veivei ciangin ah, ute naute zong na hawmthawhna om mai. Ko bek zong hong ci sang kei un la. I gam ah kumpi nei lo pipi a kua lampi tui mei sang zato hong langsak. A kua ka ci nai kei. Company te citak pha lo pian mawk hi ve. Tua a citak lo nai khen a lo ding, hong pai kik nawn lo ding. Na lungkim kei uh ma ciang khia ve ua, nong hi un ci maw, a thau, a thau lo pi mi khia thei lo ding ua. Ei pen a Pasian um lua hiam na thei lo. Maisak ni ci ci. Tun Hluttaw bang a khang khat san dang kikhia ngekngek hoi ve. Company hoi khat kiphiat. Kawlgam ah zong Magway tai sungah company te hoih lohna mipi thau manzai gen. Khat vei bang lawmte khat in ah Meiteite vai gen ni ve ci maw. Dong leng kong hiam ci leh i dawn na i nuam lo. A gam lim ta tua khua tua zau kong lak ding ko gen ding e. A tua lo pia ko la Tonzang gam i a len na pai zo lo maw ka ciang maw. No a king ten man ka la in gen ding. Tua lo vai kihop thei lo. Tua ciang kumpi nasem hoih lo khat, company hoih lo khat kan ding, manzai ding, kote pia ding a zi zu. Tua zong ute naute hong thei un ci maw. Ko zong hong tawh, hong thawh ta maw, mipi lam pan zong tau ci ding kisam. Ka gen thei zel khat, ei Tedim Tonzang lam pen huih khauh pian, a yang hangsan lo. Bang a kilang hiam cih leh, Aung San Suu Kyi Tedim pai lai bang. Kuaman thu dong lo. Dong ve ua cin, zato siama khat, awling liang a gen. Pi Ngai Than a om lo maw, gen lo. Luthu pan om maw, om lo, gen lo. En ve ua Falam bang ah. Lungpi teng, niu tu thel cia bawl. Amau Laizo teng numei khat lut kiphal lo. Lawm na kal lo ci bang hi a ci ciang a thugen lo te lutsak lo gen lian lo. Siang gen nei te bang mipi na kha leng pian san na na pia ve ua hong ngaihsutsak ding hi. Tua hong kisam. Mi khut tawh gul kiman thei lo, mi pil ta. Naupang khat hong gul man in ci na man lo ding. Eimah i hi mang ding kisam hi ci mipi lam pan maw. Tua ning ka ciang miu phai zong a kipil sak a kitei sak hon khat zong tu ve ua. Tu ngeu ngau maw ki ve. Nung gen gen maw gawm ni ve. Gen gen. Tua ei om zia maw. Tua le nung khai na. Okta pa pen cina ci pai ciang a. A omna duhtamna pa hen ni van ciang a ve a pai ngiat. Tut kho zezen na i sung tu, thu gen gen, thu gen gen. Tua le kei zong ka lungsim ah kha le. Tamna zio, ko Tedim pen 20,000 bang kha ta. Ka tui lam na pi 6,000, khuasung pen pi 5,000. Beisan nga na la te ni na, teng 22,000 te nung. Hih pen 83 kum a UNICEF le Meiji Shintan a kumpi le na bawl hi na, American pinya sin khat hong sem hi ka ci le. Tua hi leh khat hong tuatsak un la, billion 2, billion 3 a bel hong bawl hong te nin ci. Tedim kong pai lai kuamah hi thu gen kei ci mawk ei. Khazai bek gen gen lo te ci. Khazai thupi mah. Khazai mah tui ngah lo ding te. Falam Khazai tui kingah tuan lo. Khalkha bang miu daw tui kicing lo. Lawlaw se a thupi a tui thupi a manin hong ten un ci. Ei lam pan kisam nai. Ulian teng pai ciang vanleng kong khong peuh va gen gen. Tek a tu i kisam lian gen te i kisam. Tua zong mipi lam pan i thei ding kisam ci tua hong gen behbeh hi. Guai a sau lua hia, na ngai kei, kum 3 sung a gen khin nai lo, ko i ciang a. Tua in a ti khan un la. Tua in a gam khat khanto theih nadingin nainganzi sen kisam ahih manin a, i Kawlgam pen lotlat zing a kipan Pyidaungsu Myanmar naingan, Union of Burma kici. A yang Bu Thong San le Pu Thong Za Khup te i sun mang a gel pen tangtung nai lo in a makaipa si. I gam min pen Union ci napi in practical ah, nainganzi gam in a unitary bo si san in tua kiu lai ve. Tua manin a Tainta te kum kim lo in 61 kum in a Taungzi ah, Taungzi ngilakhan kibawl in a, a tumin ci mai leng Federal Union kikupna hi a. Ei kiang panin zong Pu Mang Tung na pai a, ama zui in a tua Okatha pa Pu Cin Sian Thang zong pai. A yang 62 kum ciangin a March kha ni 2 ni zanin ci nei, i Pu Ne Win in a, hih mawk le Pyidaungsu kitam ding hi ci-in a thuneihna khempeuh la. Tua pen nung a thukimna i sun mang pen tangtung lo khat veivei. Bei suaksuak. Tua dan kikalsuan. Ahi hangin a Pasian in hun salota hi ding hi ve. Tukum January kha 29 ni-in a NLD panin a Magway te pan a kah U Aung Kyi Nyunt a ci pan a, a thi kha lo ni puah ding ci a su thung sun ciangin a kithukim a. committee phuah ding cih thu suak thei. Ngaihsun ni lo te naute, federal vai, te Pu Cin Sian Thang ten a gen zawh kum 60 a cin ciang khat vei kipan kik pan hi, a lamdang mahmah. Zomite in i lungtang tawh i lunggulh Parliament ah i genkhiat theihna tutung bek hi pan hi. A lamdang mahmah tua thu hi. Tua manin ah kikum in ah Pyidaungsu Hluttaw thukim, a ya a thukim lo pawlkhat om, me khen ciang kizo, kikipsak in ah. Tua leh kua teng kah ding cih ciangin ah Pyidaungsu Hluttaw a tung party teng kah ding hi cih mu khat kiciah. Tua lai-ah NLD pan 18, Ciang Khai pan nih, galkapte giat, Zakhai party pan nih, Sian pan nih, Tawng Palawng pan khat, Zomi party pan khat, Po pan khat, Kachin Pitu party pan khat, Wa pan khat, Kokang pan khat, Mon pan khat, Amyotha Hluttaw Democratic Party khat, Independent khat, Lisu party khat, Tahsangya khat, Hluttaw Ukkatha, Pitu Ukkatha le Amyotha Ukkatha kibawm in 48 kiphuai si hi. Hih munah kong gen nop khat ute naute ah, 90 kum pek a i gen nge, ei Zomi party ngimna pen a ci khan uh di thak a gat ciang i kihel ding ci a i gen ngen pen kum 31 ciang a mong dawk thei pan hi. Tua pen ute naute na theisiam uh. Tua manin ah a lamdang mahmah khat ahi munah, ei bang a pa lai a percent a tuat ciang ei khat bek a, ei bel li bek kai ciang Pyidaungsu a maw. Ei pen no tengin me nong piak manin ah ZCD na teel a cin. Teel i cin manin ah Pyidaungsu a li kikah. Upadi puah ding a gel ciangin ah Pyidaungsu a Hluttaw a tung teng bek kiteel ahih manin ah tua kipak kha hi. Topa minthanna a ta hen. Hih munah kong gen nop khat ah, ko Hluttaw ah Khalkha pan ah kah khat pan ngan gen eng ci. Ko Chin Pyine NLD pen 16 Pyidaungsu tung ci. Bang a kong hel lo hiam ci maw. Ngun heng hai lo ken. Ko tua thei a ei siksan ding i minam party kisan cia ding hi uh ka ci. Ko do ho gen lo ci ding lo. Tua banah hih NLD kusale 18 sungah tailenta khat zong keel lo hi. Tua ciangin ka tu ciang thugen thei ding li bek kisep, a dang teng pen khut la ko cia a thap kha ding kikoih. Tun ko chapter 4 ciang man ta. Tua lai-ah ka kiangah tu Tawng Palawng pan bang gen hiam cih leh, kei bel kote U Gin lam ci, U Pu lam ci a bel a, U Pu tadi na tha hiam ci, gen lo ka ci. Ei lo tun chapter 4 ciang man. Tailenta sapi in ci mu tawh kisai i muan mahmah NLD Ciang Khai galkapte kam khat zong keel lo hi ci. Ei teng kah kei zen leng kong gen ding hiam? Nung a sun thei nunte i maman tam mahmah lai hi. Tua pen ute naute kong theisak nai hi. No tengin meng pen zo kei zen leng a kipa lo ding gen gen a. Amah upadi hong kinei ciang a teel cinte pen dinmun a ngah hi. Tua dinmun a no teng hong puak manin a ZCD party pan hong tha pan pen hang hi lo cin kei pai. Tua dan a kiam hi. Hih sungah zong thei ding khat ah, tuna Zakhaite, Zakhai party pan nih a ngah leh, i NUG pan khat paikhian thum, 42 pek phat a kei, 45 u committee na, 45 u committee kisuak ta. Pasian in tailenta deuh hong pi veve ka sa khat ah, a siwei i tut ciangin ah, a siwei kah lam cin ah a tha meng nang pen 23 kisam hi. Ei teng kah kei leh a bei lian ding hi. Tua mahmah zong a tam i cih hang mahmah pen 18, ana kong 18, 23 cin zo lo. Ina, lawmte hong pawl pawl bilbil cih phot ding hi maw. Ei a ngen kuai teng khempeuh pen kiciamteh toto ding a. Tun 45 u committee te bawl pen bang a step a miam cih leh khat vei lai puah. Tua i puah teng pan a pan pan kik in a, en i hih loh teng zong tua party teng thau kham ci a me teng gawm gawm gawm. record pi khat kikoi. Ahi hang pen confidential, gen khia nai lo ci mawk in kong gen ding hoih nai lo. Tua teng a man ciangin ah Cing Ngai Mang te pawl pan ah Upadi Pupawng Committee 30 in en ding. Tua khit ciangin ah Taine Pine Wunyi Chok teng, Upadi Pinya Sing teng sam dingin ah kote kikum dingin, tua khit ciang Hlutdaw ah sui nei pan ding ci-in ah December nung i man zo nai tam maw cih tua thu khat om hi. Hih munah mi gengen khat Tamada suah theihna 59 sa lo bang, taingta khempeuh in pepet ding ci NLD kigawm a ki. Pu Kapte bel muang pha kei ve maw. Galkap le ceng khai muang muang me pia lo hi ngiat leuleu hi. Sanda piu lua ci kuat khat tua hi nene. Tua bang a kipai toto hi ci nong thei ding uh. Din ciang dong a sei hun sa zo tam hong kim keu ina hi ci khan upadi puana ei party tete na li la leu ci ci za hong bek kibawl in tam kibawl zo lo. Tuna chapter 5 a khan nga kipan, zan li a kipan ina kei pen hih pawl min ka zo lo ni nga a khon la in 29 ni ka kipan ni. A thupi mahmah a dangdang deuh thu khat ci ni. Ute naute Pasian nasemte thu na ngetsak uh. Na khawl hong sim phot le ding ina. A diakdiak in ah biakna tawh kisai pen ko 42 committee ah kei le ka Cinte khat ka pi daw ka hi ve ua, ka lawmpa pen RC hi nung ahi ve, U Laman Nawng ci-in ah. Hih mun pen kikum ni ka cih leh amah ut lo. Bang hang hiam, a Pasian ut lo hi keng ci. KIA pianna ding 10 kum a U Nu in ah naingan lo bata hih ding a cih pan kilungkim lo in kei hong pa se kei ning ci-in ah ei puakna hong simsai ning, mipin thei ding ah. Article 361 ah naingan lo ni, Boga tatana do ku naingan lo, naingan tami a mia song ku ya phito gong thu wit di tana ne pi song di tatana phit di hu naingan lo ka a ti mat di Christian, Islam, tatana Hindu ne nat ku koi do khoi si po chi ka do pudi ti di ni nai naingan lo nai ku koi cha ya ba ta hu je ti mat pu di. Hi zong ei ZCD in ah gam mi khempeuh hong ut bangbang pia thei ding ci-a in kankot. I kankotna hang bang hih bata li bek hi lo pi, khat vei nin zong lai khat hong kin dia ko committee ah sanggam lai pianten ko dawi bia lo, Jesu bia lo, biakna khat ka hih manin ah hih tatana li bek bang hong thehsak uh ci ciang a. Tua bangin thei ding ci-in zau pen hong theh hong ta. Biakna deidan lo ding ci ziau le siang a ci sawm hi ve. Tua hi. Kha leuleu ah nasemnate ah bang hong lai hiam cih leh biakna minam deidan lo ding. Tua zui-in ah nasep pia ding cih khat hong lai. Tua zong en pehphiat. Biakna minam deidan lo ding i cih khit ciangin Mangten precondition maw, student tan na ciang pen koih lo ding. I sap le a zi cin la pe ding cih tua a kihanciam laitak ahih manin Pasian in ngaihsun in tua ding a ko hi uh te maw ci le a dangdangte zong taita ding kibang le na hih biakna mai ang takin thu ngetsak un. Kei bang ka nget ding hi. Hih bek phul khia zo leng. Hun khat a Aung San Suu Kyi bang gen, tatana hun ci zong koih lo ding ci sim mai lo maw. Ahi hang a, a ci khat upadi zui a om khin kitan nai lo. Hia Pu Zam zong om, Pu Zam Khan Sawn zong om, Okatha pa zong om, Pen Long Ni La Khan zong om. Hih biakna om lo ding a kici pen a hiamte a kitu in khin, ahi hang galkapte ut lo mawk in. Deadlock kidin khawh le Pasian in hong sakna thu ngen teng ni ci tua hong gen phapha nuam ing, te la te na. Tua in ah i gam pen ki-ukna a hoih zaw siah cikmah Zomite khangto lo ding. Tua kumpi piak khempeuh pen leiba tawh hi lel in i kituhtuh mah ding hi lel. A sum tawm hi ve. Hong piaksak zong a kan pai a bang lele. Tua ciang zong ko kusai te muang na leu lo. Hong muang dah ko, ko le ko zong kimuang lo. Pasian na muang na lo. Ko hong Pasian te muang. Tua thu ngetsak lo. Pawlkhat bang muang na liang leuleu hi na. Nikum khat Pangzang ka pai uh a Pu Kham Pan nang tawh. Pute aw ia, teute vum tungah ka sialte uh kan suangsangte man pahpah, sik le nung vaihawmsak un ci didi maw. Ka lo mawk peuh om kei siang hi. Pa Thang Nel dawn siam. Tua le siam zo ciang a khawn na pia hiam? Pia lo. Tua le cing un la paisan man kei uh ci mawk mawk lo. Hong muan dah le. Pawlkhat in i puten lampi bawl kei ci, ko suang seksek le man ding aw, ni sang kei tua. Tua pen ute naute theisiam un la. Tua ciangin ah i pi ne lam tawh le ni. Pasian huhna tawh NLD in sawm val a ngah sungah cia CD nih le khat hun ding piaksak. Tua zong ni na hun upa gen na CRPP 1989 kum a i phot i pu Tan Suai Keng ngak maw, ko zong kumpi phuan nung cia i chet na pi pan a hong pia. Tua kizopna hang Aung San Suu Kyi na mun hong pia ci mai ni. Khalkhate vaihawm en ngah kha lo ni. Naypyidaw pan a Pau Run Thang Won Ji cia piak cia kingai. Tua na theisiam un. Tua manin zong Pu Pau Run Thang pen miu ne kua hi. Tedim Tonzangte Won Ji pai lo. En ei a pen sepsak lo hi ve. A hia lai pan phon pheu khat kia ciang a kituh kei hi maw, a man zong sawk thei sawk a sawk in paisan lo ding ci na theisiam un. Tua hi leh Chinpi ne paizia zong maw. Tua ciang a diakdiak in a siam lele. Tu laitak mi tampi takin a hun a khempeuh NLD te a hi ci zong hi mai, NLD kumpi ta. Hih sum pen kumpi ahi lo, mipi neihsa sum. Ei khempeuh i sum kihong pen naingan lo budget kici hi ve. Tua lungsim nei leng 15 kum kitel a sanggam pawlkhatte ko kha kha sum uh cian khai kumpi piak hi a cite bangin meng pia lo nong mong mi. Na tel kan leh tua pa tiang company nei lo, suangkung nei lo, gambup sum a zek. Tua zong NLD a suan gambup sum a zek hi amau a ci. I leiba khempeuh zong amau party lo ding hi lo, ei khempeuh hi lo ding hi. Tua zong na theisiam leu cin. Leitungah kumpi hoih ahih nak leh bangbang a kizom kumpite na sep ding amau ta. Gam khangto ta ko bang lawmaker, policy maker ci tangtang, lampi peuh, tui peuh, leipi sawn nih khawng peuh ngen a dingding mawk. Kei bang tam din khol kei. Ka sep nading mun le ka nget uh kituak lo. Ken lo khai siang siang le a om lo na heh ken lang i sanggam thuneite sal lungsim hong guan. Mino tawng tawng i ngai lo pei me, ngai lo pei ma mino ya me ci lungsim hong guan le nget zong phul kei ci le. Parliament na la mat ta te na sim khin le ua. Lo do bang kigen. Vuancite thanemna kithau bia. Kuaman lampi khong gen didi lo. Chin Wei pi ta te na la Chin ya vuancite sep ziau lo. Kisai khong lo. Tua la pai. En bang a fe le. I gam hon ni gen gen tua le. Thuneihna kiniam kong kim lo. I lawmten vompi sa om den. Tua kihe. Federal si pen hawm kim ding ne kim ding cina. Tua Pu Cin Sian Thang ten tawng ziak a tua kipan tuni dong a kipan kik hi a. Hluttaw zong March kha 16 ni hih upadi pua ding kisai ka gen khat zong ngai khat uh ci. Hih nit chau kit a cih pen Hluttaw zing a kipan tuni dong kisai hi. Tua la bang Vuanzi dingte pen hiau na vuanzi chau in a tetsai-a pine tai MP tung tawh ni nai tai pen zuih cina. Tua kisai vuanzi chau pan a ma dei pen. Ei Khamtung gam bang a 52 kum ka tel khit kei leh Pu Za Lei Lei in a CNC cina, tua panin a MP 13 lakah 11 in ngah a man zo. Pu Mang Tung khat, Sing Thang khat. Un a piak ding ciang bang gen. Pu Za Lei Lei nang zi nei lo tangval lai hi kei uh. Pu Mang Tung, Pu Mang Tung a ci leh Pu Mang Tung a hoih bilbil khat. Pu Khain Mawsa democracy na ni. A tamzaw nei pa pen aw kei pen ut keng ci lian maw, tua pan a singteng ngak ding hi ci, i tangthu sungah. Tuni hong tua mai. Ei kiang lo kei ci ni. Zakhai gam ah ANP party 22 ngah, NLD guk ngah, ဝန်ကြီးချုပ် pen NLD pia tete ci hong tuni dong a mai pen, tua manin Hluttaw ka gen tua hi. တိုင်းရင်းသား ten pen kum 70 လွတ်လပ်ရေး ka ngah hangin ah, ko deih ni, ko deihte ka hong ding tel thei kei ung, tua upadi laih huai hi ci kigen hi. Tua ciang upadi pumpi laih zawh teng leuleu in ah, i gam paizia NLD tam pen Hluttaw ah, a nihna galkap. No minam kibang, biakna kibang, bang hang kikum thei lo na hiam? Hum vuak cia ni kong chok kai ve. Tun galkap ten hingsa mapana ti um cincian ni ve maw. Amau buai teng kibuai peuh. I gam hoih thei dingin ah siang gen leng amau teng kikum leh, dena sin i bawng teng bang ci, သူငယ်ချင်း tawh dei la tua ci bang mawk e. ခင်ဗျားတို့ ဗမာတွေ ဗုဒ္ဓဘာသာတွေ ဆွေးနွေးပါ nong ci lo tawh dei la bang ci, a tua lam kilawm sam lo. No biakna kibang ci kibang, minam kibang kibang. Ci dan a kigen hi ci maw. Tua ciangin ah khatvei leuleu ciang khai leh galkap kipawl in ah, a ci khan padi pua padi khan khan te leuleu in ah mi 145 leh kithu ai ve. Kei le Pu Cin Khan Pang na pau, na pa kiau tua. Nang ba thu nei ba ci. Ko a te lai kan ping pe le nan thu thu sak in. A ut a thu thu na thu a sia le tua hi ci. Kei ut tuan ting ci. Tua Pu Kham Khan ang sui ni. Tua lai hong tua ma kici. No teng kihong masa un. Kipuah zo ding hi ci a kigen hi. Tua dan in ah Hluttaw sungah ko hi bang ci i khantoh thei ding tua kilim gen mahmah hi a. Ei ngaihsutna chapter 1 article 8 zo peuh leh lungkim keng a kici thei chapter 12 article 236 a cihna a thupi teng a laigil teng kikuai tua khempeuh kantan zawh nading tua bek. Ka um a na dong khang NLD ten tua mah ngim men uh. Tua laih zo leng i gam min pen Democratic Federal Union စနစ် zang ding ci om phat leh tua zui a cin khan padi pian ci thei bek. Tua hi men na ute naute upadi khat i thupi zia tua na lim ngaihsut ma om ci. A sau luai luai. Tua leh i Hluttaw pen mi a kibang lo. Pawlkhat in a အထက်လွှတ်တော် အောက်လွှတ်တော် ci. Amau tua deih lo. Ko a pen အမျိုးသားလွှတ်တော် ပြည်သူ့လွှတ်တော် hi le. Ahi hang a tua ni kigawm in ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် thum kiphai le. Tua hi man ei mual mite bang mu zo ding. Thum ni kigawm in ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် khensat le. တိုင်းရင်းသား tawm mahmah cikmah piang ngei lo ding. Ei deih pen bang den hong tha pan hong a na kha sung a pa khin in. Hluttaw nih pha ding. အထက်လွှတ်တော် upper house ah a kikim a kahsak ding. Hluttaw nih power kikim ding. Cih ei ngimna hi. Tua hong tun zawh masiah Zomite bangbang နိုင်ငံရေး i sep a mipi tangtai lo ding. Pil kisa, siam kisa, hang kisa i den hangin hih upadi pi laih zawh masiah, federal lam a suah zawh masiah khangto zo lo ding hiam cih pen ute naute thei zong thei pek sang cin i veng a Mizote en lo. Kei bang 73 kum kum kei sen zo ka Tonsim a pai ngei ngei. Tonsim khuasung buan nawi lo kisa i khedap tung thuap 70 bang buan bang. Van lut a kici pa khat in TMD nei ci ka lei. I kinap sang thei na ding na i နိုင်ငံရေး စနစ် အခြေခံ upadi laih zo phutphut leng i dinmun tua sang sang zo ding a lampi khong mei khong i khitutute pen hong dai lel ding. Miu khong i gutu maw khalai khong hong kipia lel ding. Ngen ta kei lel na ta hong kisi ding na ni ci. A gam leitung i paizia. Tun America bang pen thawng si khom lo thawng deuh mai. Thawng kiciang in ah county cin khalai dan maw. Thawng si mazang leitung tam khong ei lei India nong zang lo thawng deuh zang. Bang hiam cih leh hun khat lai a masa na kumpi na a kim a pian thei ding a party council phuaisi nuam ahih manin tua thawng sip hong beisak, hong siksak, leitung dang kizang. Ni khat ni ciang hi nuam bei lai cihte pawl maw gam paizia. i sum nuam teng ngaihsun ni in ah. Tua thungetna pan tek ding, kei gan dan tua tel ci ning ah, tua khantohna tawh kisai lai kihawm na sim un la, a kilang tangin bel lai sungah pastor nih a ningning gen dan in ah, Taingen le Cikha, kei tawh Pi Cing Ngai Mang tawh, Pu Kham Khan Thang tawh, Sau Lei Vun Ji Un Khan Kia gen, Nakzang Lei Vai gen, kal khat sung hong kipan pah. Tua thu khat. Tua ciang kitel ngai gen gen i sum nong tang tung ci ni, Tedim sangpi a thak a lam ding i ci zong. Kawlgam bup ah, Tainep pi ne 14 le Naypyidaw pa un 15. Model school ci na, Aung San Suu Kyi te kibawl. A kibawl ciangin ah, Pasian in Zomi ta ding kisam sa lo hi ding ve. Neh zawh thu ci le en ngah lo. Khalkha keng masa a mun in pia lo. Falam in pia lo. Tua kawmkal ah i vuanci pa Pu Pau Lun in ah, Siwei Sam in ah, Chetchin ah Tedim te kikipsak kinial thei lo tu kilamdang ta. Pasian in tua ding na lo. Na diah cip le, Mindat, Kanpetlet pia lo ding ci tua lo. A mun hoih le kipia ding hi mawk ei ci a hi pen, Topa'n ngensak hi ci a kilamdang maw. Tua le Tedim khua sung nai lo katte a ci ko. Khua neuneu katte a tampi tam mi ci. Tuate zong na thei uh a neuneu bel lai sung na sim leu cin kitel le lim cin. Mailam hanciam to ding. Tu laitak in ah October ci mah bangin ZCD te bulphuhpi pen 2008 a ci khat uh ding laih dingin federal pi thong suah pian masiah cingmai in eite kang zo lo ding ci a kibulphuh hi ci tua na ciamteh un, lungdam ei guai. Ai le, nakpi takin a lungdam hang hi le, ZCD pu. Mipi khut pen a kikal a pen lo hi teh lungdam hang in. A gen khempeuh ciamteh ding gam le lei a ding ahih manin a nuam hang in. Hih lai sungah ZCD i kah sung teng a sep zia ci. Na om in cin tua khit ciangin ah a thupi pen ah a cianpi sa cin ah hua lai-ah box khat tawh kikoih in cin ah tua lai-ah mailam ZCD kalsuan zia ding i lunggulh khempeuh lai tua teng kikoih thei ding hi ci maw. Tua lai-ah na koih uh la cin ciang ah CC meeting zong om lai in cin amau tua pan na tong tat ciat. Pian na tua kulian na thugen bang zak nuam mahmah tawm gen lai le mailam a ci le tua a ding maw. A yang sawt lo in tom sak lai le ci lo a thei hi lai guai. Minam bup ai ta mai manin hua lai-ah a cianpi sa ci na den ciang in ah ballpen tawh lai zong hua lam om ding. Ya, break khat den ciang om in cin tua lai-ah. Tua na, i hun a pai mah le maw, tua teng na deih lai le cin tuate sungah, hihte sung mahmah panin tua cianpi sa khat i gen lo le kigen thei ding, mailam i kalsuan zia ding khempeuh tu tum na vekpi na mitti tungah la ding hiam cih tua pulak na ming na ming. A banah solo saksak ding VK Muan Lal a sami pa ni. Lungdam ei. La a sak siam lo in a thu gen thei leh ni nge, ni nge, in a yak kam khat tua ka lo kong la sak ding pen. Tua i pute gen mah bangin ah thu tawm khat hong gen leng. I upadi laih zawh nadingin ah Zomi ei teng bek hi ngai lo, tampi om lai a ciangin ah Zomite tungah ei teng tungah om hi cih tua teng gen lo ni nge. ngeisak ding Zomi U Chief Pu Pau Lun Min Thang zahtakna lianpi tawh a sam pah ni. A masa in ah, hih bangin ah, hih CMDC Khupsen Hall sungah ZNC, ZCD birthday thusiang a siang bang i zat theih nading hun pha a pia Pasian min phat masa hi. Tua banah hih ei kiangah pen Tapidaw gam ahih manin ah pawi dang bawl, biakna pawi pen om ziazia pen ahi bangin ah, ahi zong ahi naingan zi party tawh bulphuh in ah pawi tam khol lo in ah, hih bang a pian theih nadingin ah vaihawm makaite le mipi mah party vuante ta le, vuan ta kei le siate makaite i deihsakna tawh ahi ahih manin ah, tua khempeuh tungah pi takin ah lungdam cih gen nuam ing. Tua in ah, den in ah i Pu Kam Liante ta le Pu Thangte tampi tak gen in ah, kei hih conference te kong kei bang ka kihel cian vial in ah, themkhat kong kisau gen nuam in ah, i zang mah bang ka min pen Pu Pau Lun Min Thang in ah, Tonzang Mesa na ni man ni pat in ah, Chin Pyine Asoya Phweh ya Lumuyi Wungyi tavuan hong kipia hi. In hih tawh kisai den zong Pu Kam Lian a gen hi in ah, ei i gam naingan zi dawka cin in ah, a beisa 80 le 90 khit a kipan in ah, Zomite i naingan i dinmun hangin ah, tu tunga 15 kum kitel ah NLD makaihna tawh mun i ngah kik takteh, mipite in deihsak a nong telna uh, mipite lampang tavuan ci. Ahi hangin ah, hih kumpi thuneite in ah hih sem, pan hih sem ding ci a seh laitakin ah, a thupi penpen a beisa i sepsa i tangtungte in ah thu hong gen in ah, Pu Lian Luai tua i Wungyi Cho pa in ah nong gen in ah, Aung San Suu Kyi taipinkan in ah, Pu party mami ne no hong ci den hi, ci hong gen thei den. Pu party a ci pen ZCD a gen gen hi. Tua ahih manin ah, tua teng hang tawh kei pen Yung Cho ci ni in ah NLD te i deihsakna tawh hong kipia in ah, tua ngah hi cih masa gen nuam ing. Bang tua gen kangtak hiam cih leh, naingan zi pen a tua takin ah, tamai tawh pai in ah, naingan zi pen tu le tu a tawmtawm tawh hi thei lo in ah, tangthu lui ah bang pisa nuam, bang teng kisam cih a tangthu lui in ah na sem ahih manin ah, tua in ah tuni in ah ei Zomite tang ci ding hiam, tuni in ah Zomi min tawh ci ding hiam, ti tun ka tun theihna pen tu le tu a a kei hian hang hi zenzen lo in ah, hua hun lai a kisemsa tangthu hang hi cih tua gen nuam ing. Tua in ah, Lumuyi Wungyi cih sungah mun dangah tua lian thanna om lian lo in ah, ahi zong Lumuyi tawh kisai khempeuh pa hi in ah, usi thanna tam lo peuhmah ngei in ah, tu laitak a Taingyintha Yeya Wungyi thanna nuai-ah usi thanna nih tawh kigawm leh, den a Pu Kam Lian cih bangin ah, a 14, 15 bang pha in, tuate let kul in ah, nasep zong tam takpi in, pawlkhatte in khangno lai a kei a teek a hang kintan pai kan diang ci in ah, zong hi takpi in ah, suk pai tawh pai tam in, tua zong thupha khat in ah, Lumuyi ahih manin ah, mihing tawh kisai na tampi tak, kei tawh kisai na, a dangte kisai lo ci in ah, dai ci in ah, tua kei let kha hong suak hi. Tua in ah, tuni in ah, a party thu gen ding sangin ah, a government, asoya i tak ciangin ah, asoya i cih pen pawlkhat kitel lo in ah, nidangin Gandhi in ah India lotlayi a ngah tak teh, kumpi a siam tak a tek teh, Amah i pa uh a minthang mahmah. Kei pen ni-in ah India te i President, Prime Minister masa pen hong ci na ven ci. A hiang kei pen India te i sila sawltak masa pen hi a cih dan ka le na. Tua a beisa kumte ah a sui a in a sep dan, tua kumpi thak ah a sep dan kibang lo na. A sui a i cih pen mipite i tang ah nasem. Lotdaw ah zong hong kidot le dawn bek in ah, va kiten tangtang khol lo in ah. Ahi hang, tua sem ding, tua sem ding a cih pen sep teitei khol in ah, a sun a zan. Tua mipite in ah hong nget khempeuh ngetsak, a kikal ah om ahih manin ah, tuni in ah, kei a sui a kisai tavuan ka neihna, ka hih khan Kawlgate nu le pate theih ding, tuni a hong paite ta le inn pan a live ente a ding a gen nuam, hong gen nuam ing. Tua hi na, tuate sungah den in ah, democracy tangthu a genna, democracy cih pen mipite kiang pan a mipite ding a a kipna hong paikhia kumpi ci ni maw. Government, democracy definition sungah cinopna in ah mipite tawh kisai usapi na sa. Mipite a ci kan pawlkhat in ah mipite i deihna bangbang ci i khin sam lo na, mipite ding poimawh nasepna ahih manin ah, tua kum thak a sui a thak sungah lungmuan hang ci pha ni. Tuate bang a lamdang in ah na kisem in ah, tua ciangin ah mipi cidam nading, mipite i hatna ding in ah, Chiang Mai in ah ka sau ni than ah cite bang a si takin na kisem pha in ah kei bang mu hi. Ahi zongin ah hih kum thum a taika sungah a beisa kum nga sangin ah na kisem thei lo zaw hi ci, tua zong a langkhat a gen lo. Bang hang hiam cih leh transformation ah kikhelna lampi manawh ahih manin ah, tua munah i sa ding i puah kawmkawm in ah a kisam mipite a ding ah kilam kawmkawm ahih manin ah, tua pen pawlkhatte i lametna zah a hi zuahzuah lohna tua zong, tuni in ah a sui a lampang pan hong gen nuam. In ah, tua in ah nunglam in ah media te khat in ah i gam koici mu na hiam ci in ah hong dong in ah, tu laitak bel kei ka mitkha ka bawlte paci suai siam hi leng, Zangkong Mandalay highway a hoih ziauziau tungah mawtawpi khat Kawlgam ah mipi a tuang meimai khat Zangkong lam a pai nuam a pang panin ah lamlianpi tung lutin a lu bel kei khin a body pen a nuai lamah om ngeingai lai, tua container nai lai te dan ngaihsut a cin. Tua tawh kibang sa ve maw ka ci, amah nih zama. Tua in ah i gam pen a lu lam in ah ngimna khat a neih hangin a body pen zui zo nai lo in ah mipite i sang dah i deihna pen a tangtung lianlian lo in ah tua hi ci zong tuni in ah a thakin gen nuam hing. Tua in ah 17, 19 kum a sui a kikah khit tak ciangin ah ken lungmui tavuan ka det kawmkawm mah in ah a diakdiak in ah hih lungmuan than a masa in ah, UNICEF te tawh pangkhawm in ah na kisem in ah tua MCCT a kici ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်နဲ့ ၎င်းမှမွေးတဲ့ကလေးနှစ်နှစ်အထိ kici in ah naupai pan in tua kisem masa. Tua pen kumpi budget zong hi lo in ah, ahi a program a kisa lua kai manin ah UNICEF te i cih bangbang amau cih tangin ah laite in ah Naypyidaw bial thum bang kipai. Tua ciangin ah Wunzi Chok tawh Mandalay bial khat va delh in ah tua a kipan in ah 2017 June kha kipan in ah hih MCCT kici naupaite le naungek panpihna hong kipan in ah kha khat 15,000 kha nih te khat vei. Tua pen i sep masak penpen te lak khat hi. Tua in ah na thangah penpen na nasep ci hong kidot teh, kei hong ka gen te hi. Hih mah nuam, thupi sa pen ka ci te hi. Tua pen bang hang in ah ci ngam hiam cih leh Kawlgam bup ah ei a masa pen hi. Kawlgam ah Chin tawh kipan in ah tua khit teh tu-in ah Yakhai, tua ciangin ah Irrawaddy, tua teh Kaya ci bang kipan. Ei pen Kawlgam ah masa penpen hi in ah en kum khat bang i nek khit ciang mi in a pan. Ahi zongin ah tua pen kumpi sum hi nai lo in ah LEAP te a huhna tawh NGO sum tawh hi lai hi mah ci nu le pate in thei hi. Tua in ah mailam ah i kumpi sum ngiat tawh i nek theih nading ci pen i sep hi ci. Tua hong gen. Tua hi na, tua khit takteh, tua pen bang hang kipia hiam cih leh nutrition cih leh vitamin i dim nading. Ei Zomite, Chin Pyine sungah mite pen i census a hiah hi leh, mi za ciang 50 val a dim tom hi na. Tuate vitamin pia nading cihna hi. Cihna tua ciangin ah, a nihna, social pension kici na, pute khanghamte pan kuhna pension hi na. Tua zong gamdangte gam khangto khen a nei hi na, a hiang ei Kawlgam in a kinei zo lo in, a plan to lo in, a hiang kisem to lo in. Tua pen a masa kum in ah, kum 90 tawh kipan in ah, nikum October kha kipan in ah, kum 85 tawh khia. Tua zong a takin ci leng, ei Kawlgam ah tampi om hangin, ei Chin Pyine ah kum 90 a kihuh laitakin zan 62 om in ah, a tam penpen teh lim nei na mi 40 ni. Tua sung in ah kum khat sung in ah, tua kum za tung, kum 90 tung tampi tak sia in ah, a siu ya ka tel tak. Tua in ah, tua hangin ah, 80, ken 80 kum khiatsak ka ci in ah, a hiang Kawlgam ah pai tam luai pen 85 tawh kikhia. Tua ciangin ah, matansuan ci na, matansuan kisai pen leh, en mi poi kici mai na, khut hoih lo, khe hoih lo, mit hoih lo, nam li kinei na, khuamu lo, bilngawng, tua ciang na khut le khe kim lo te le buak man lo te maw. En lo mi hai ci mai. Tuate hi na, tua zong tuni na i kim lai na, matan masuan kici lo na, matansuan kici hi, ci tua ngen ngen lo. Pasian thu lai a i hoih lo na, i gen lo, i hoih na sunsun tawh kisam in ah. Amah a hat lo hangin ah hih thei hi ci a kihi na. Kawte a bil hoih lo napi in ah, a mit hoih lo mahmah in ah, nang li lem thei na khau khan thei. Kawte a mit hoih lo in ah, a bil hoih lo, hoih lo mahmah in ah, la bang phawk thei ci. In tuate a gen lo na hi na, tuate i inn ah i khua, i te, i mi poi i cihte, mi thanem i cihte, thupi bawl in tua zong a kigen lo hiam. Tua hi na, hih thu pen, tua social protection kici na, lumuka pen social a kisem hi na, ei Chin Pyine pen, i mun ah, a masa mahmah hi na, tua gen lo mi. Tua manin a nung in ah, Nepal gam ah va kipai na, kei Kawlgam delegate mi giat lakah, kei okatha te, kei okawng sawm ci na, kei makaihna tua Nepal va pai na. Tua sungah Nepal te pen hau khol lo ahi hang na, ei gam sang ka zah pi na, mi hau gam khol lo ka pi na, ahi hang amau lumuka pen social na bawl na pi na. En tulai takin ah, i kumpi na, i lumuka pen i a pen 0.42% bek zang in. I gam in maw, a beisa in ah, 15 kum tan ah, 0.09% in. I tensia percent thei ten na ngaihsun cu. Min pek 100 a zat laitak a pia 9 bek. Tua ciang a tua kum thum sungah kikhan in ah pia 42, pek khat ciang ngai lo. Wanzi pan ah pek nih pia a cih dep kei tua hi. A hiang in ah Nepal lam te in ah amau 100 a kizatna sungah a gam in ah 10.2, 10.26% zang in ah tua pen bang bai zong ah lumuka pen sawngsia bai na gamte pen a tamzaw gam nuam kici. America te a hauh man hi lo hi. Tuate hoih man in ah a gam a mi nuamsa in ah a nat le zong kibawl zong, a sih le zong kibawl zong. Tua pen a thupi mahmah ahihna tuni in ah nu le pate mai hong gen nuam ing. In ah nung in ah ka et masak pen pen a hih hall ka va pai a, a lutna wheelchair paina na bawl un ka cih leh na bawl tak in ah leng tawh kisawn thei ding a, tua pen na bawl hun ah nuam mahmah. Tua in ah gam khangto a tamzawte in ah nen le cin gamdang paite in ah mun khempeuh ah mi pai thei lote a ding a leng pai thei lote tua bawl in ah tua biakinn ahi zong, zum ahi zong, vanleng pai pai thei. Ei kiang a kho mi le kibawl in ah tuate cimawh. Tua pen naingan gam khangtote i indicator ci maw, ettak theihna a mat a ta ka thi ci tua gen maw. Tua hi na, i omna peuhpeuh ah, a diakdiak ei biakinnte mahmah maw, i biakinn ah wheelchair tawh kikop theihna ding na i gel uh a san le dat li ka sawt ding a kipan i gel ding hi ci. Hihte a niam pen, a genthei pente i dinmun i khosak takte gam pen a nuam lian thuai. Tua a vanleng leng zangzangte pen mi kim tawh kisai lo hi maw. Tua hi na, tuni na i lungsim ngiat ah a kumpi in ahi zo nai te pia hi kua tek ah nei gong taka i cihcih meigong tagah daipamte, mi haksate panpihna pen ei Zomite in hanciam in ah, i khua i tui tekah hanciam le hang, tua zong tuni in ah i khawmpi ah nakpi takin gen nuam ing. Tua in ah tu laitak lunggulhna pen bang hiam cih leh, hong pai ding hunte ah naupangte school feeding ci-in ah, naupangte sun sang an, an vak theih ding tua ka lunggulh laitak in ah sum om nai lo. In ah nung a Nepal ka pai in ah, World Food te pai in ah amau ke kigen gen pai in ah mailam ah i sang naupang tang nin nuai siate sun an huansak a, kucin bek ahi zong, sapok bek ahi zong in ah, ahih kei leh bang hiam hiam a om ding an nesak vak theih nading ci. Tua a kilunggulh laitak in ah naingan lo budget bel om nai lo. In ah NGO te tawh kiho lai in ah tua zong tua peuh in ah i thungetna hi in ah tang nin nuai siate sang an i vak zawh nading cih pen i mai in ah i sun siat i hanciam hi cih tua zong gen nuam ing. Tua lo a dang tampi om in cin, amau ei flagship in giat sungah thum kipan in ah li le nga, tu tam sungah li ciang mah kisem zo en la, mai tam ciang in ah a ban kizom zo le cih lunggulhna tua i pulak hi. Tua in ah KSA le PNA ni a that hi ci-in ah tua khit takteh i lei, tabawa tu saya ngan cin tuate zong tam gen nawn kei ning, kan panpihna kipan a tuamtuam mencim sangkan innkan te kipan pine suya hi ta le naingan lo pu in ah kipanpih. Tua pen zong nidang tua pen ah tu kum in ah kitam sek, tu tam sung kitam sek zaw hi ci. Tua in ah tua sungah a thupi mahmah khat ah en ah, i tuah tuah hiang in ah nidang kibawng i lo in ah kisel cin cin in ah kici humcip leng in ah tua pen a zenzen in ah khuata lam ah te in ah kek kia den pa kipan meikang kang a tuamtuamte om leh tua pen i kumpi in ah plan nei ta in ah i puak ding, ta den puak ding, mi ne အုပ်ချုပ်ရေးမှူး ci in hausate in ah, အုပ်ချုပ်ရေး te tawh laite in ah a ban lam puak ding, tuate pen tuni in ah a tomkim in ah kitheisak nuam hi hang. Tua banah tatna zong kei le kha hi in ah, tua zong tu ciangciang ka gen gen ah i suah zo nai lo in ah, tatna ဝန်ကြီး kiangah gen in ah, ka pastorte uh mawtaw tuat theih nading tatna license kici, RNG kici in ah, tua pen a kiteng pia hi in ah, ahi zong ei a pen license pisa tawh mawtaw thak lei sinsen pastor om nai lo banah en la leisak zo lo in ah, tu dong kilei kha thei nai kei in ah, ဝန်ကြီး pan pen bang ci hiam cih leh, tua hi leh RLG pen a ua pen ဗုဒ္ဓဘာသာ te tua lei teh a gom hi a, RLG ta zih lai hi leh ci. Tua ka kihona hi in ah, tutung ka pai suk ka kigen pha lai ding ci ka ngaihsutna hi in ah, ahi zong kei ngetna pen a permit ka pha tampi a la sawm a, ken Chin ပြည်နယ် sungah ဂိုဏ်းချုပ် te om ning ka ci ngen, tua ciang tak ka tung nai ken, ahi hang i sep ahih manin ah nong theih ka gen nopna hi. Tua khit takteh a dangte hong sau gen nawn kei ning in ah, တိုင်းရင်းသား a kei in ah, တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများရေးရာဝန်ကြီးဌာန cih pen tua a beisa 2016 kum ah a kipan in ah hih kumpi thak sungah hong piang nidang om lo in ah, tua pen tu laitakin ah ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး pen nai tel lo in ah, tua nuai-ah ဦးစီးဌာန nih in ah တိုင်းရင်းသားစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှု၊ တိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေးကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရေး cih hih nam nih om in ah, tua ဦးစီးဌာန tegel pen ei Khalkha a zung kiom in ah ပြည်နယ်ညွှန်ကြားရေးမှူးရုံး ci in ah, tu laitakin ah teng 1600 val tua kilam in ah tun kizo ta in ah kihong hong ta zung. A diakdiak in ah, တိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေး tawh kisai in ah, nidang a ka PSO Sen, Pa Thang Muan Khai ci, ပညာရေးဌာန pan kei kiangah om, tua lamah piangsak in ah tavuan khan in ah, တိုင်းရင်းသားစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှု Robert ci, Thantlang ne pan khat in ah tavuan khan in ah tua om hi. Tua bang hang gen ka hiam cih leh, hih tu laitak ei တိုင်းရင်းသား Kawlgam a တိုင်းရင်းသား tuamtuamte in ah a beisa in pen ei a ding a sit om lo leh ei a ding lampi om lo ahih manin ah lamet bei in ki-om, om hithiat. Ahi zongin ah hih Daw Aung San Suu Kyi ci ni a taipe ka pawlpi i leadership nuai ah aman တိုင်းရင်းသားအရေး ci thupi sak mahmah in ah တိုင်းရင်းသားမူဝါဒ hoih tak nei ahih manin ah tuni in ah en amau i kipawl sese na zong a hang pen tua khat hi. တိုင်းရင်းသားမူဝါဒ တိုင်းရင်းသားရေးရာမူဝါဒ nei lo khat hi leh amau lak ah ei lungsuan nading thu zong Amau tawh kipawl sawm ding pai lo. Tua hi in ah, tua hangin ah hih thahatna hong piang pen ah Sapi le Yincihmu Committee zong tampi om in cin, tuate tungtawn in ah TA cih bang, tua bel a thu a suak tampi in tua bel tu gen kei ning, ahi zongin ah, tu sunga a kisem ah. Tua ciangin ah Tainta a khut i kici in ah, tua pen zong a laibu zong upadi zong phat ta in ah, mailam ah a deihte in ah hong kan un la, sim tangtang ding in ah, upadi pen Lai Siangtho tawh kibang in ah, i theih ni a i nuntak ding kei le a mawkna hi. Lai Siangtho zong inn lim khat i pia in ah, tuate sim a i nuntak ding kei le a mawkna a mat mah in ah, hih upadite i sim kul hi. Tua in ah, a deih velvelte in ah laibu kitho zo nai lo in ah, meikhu dan bek om ding in ah, hong kan le cin pia thei ding hi, khalkha cin hi. Kong zette zong puak sawm ding in ah. Tua in ah, tuni in ah, tua hang ah, result khat om hiam cih leh, nidang in ah i upa pa pen U Pu Cin Sian Thang kici leh, a u pu a bang, en a pu zang, Zomi pen i zahtak kam ahih ciangin ah pu teek mah hi lo mah leh, minam makai i man in ah pu kici in ah. Tua pen amau Kawlpau hong pen a ciang pu hong pen U Pu Cin Sian Thang. Ul peuhmah. Tua Nai Tet Luan ci. U Nai Tet Luan, Nai peuhmah u tang a zang, pu ai peuhmah zang tan. Tuate bang zong, tu laitak in ah upadi ah hoih tak om sinsen in ah, tun Lawaka khawng zong kipia in ah, zatzia, min zatzia. Tua Vuanzi Chuk pa bang zong, U Salai Lian Luai. U tuan lo, Salai na zat ding, Salai Lian Luai, nam ziau hi, u kul lo. Ci-in ah, ken ka siam pen ah. Tua zong mailam ah a kisem to ngai ding. Tun Lawaka Vuanzi than ah, Lawaka Vuanzi, Lusara a zia mi zong kici tua Vuanzi om ta in ah, tua tungtawn a kisem ding. Hi in ah, tuni in ah ei mualtung mi phadeuhte a ding ah, hih a khoi hite pen thupi tektek hi. Tel sinsen ding in ah, i nget ding zong thei ding suak pen, den in ah, Pu Kam Lian Cin tawh ngen ngei lo ding, ngen thei ding, bang ngen ding hiam cih a thupitna tua ka gen nopna hi. In hih UC than ah i om pen a diakdiak in ah, ei mualtung mi ta ding ah lampi ka hon napi khat hi ci. In ah mi a tamzaw in ah, ei a bel neu lo ve aw. Ei bawl bel cih tak kei bawl ci. A neu lian ci. Ei a neu a piang hi bel bang ci bawl thei ding mah te. A neu ta ding zong a khuanzi om ding, a lian ta ding zong a khuanzi om ding cih pen gam hoih tei dan. Tua manin ah federal i cih cih bang zong gen taktak leng, a taktak in ci leng, hamphatna i ngah kim nading i genna hi. Federal pen sahang dan ahih kei leh a lamdang hi zenzen lo na. Equal right, equity, hampha kim thei ding. I ngah zah bel kibang liat lo ta kei ve. Tuate i ngah theih nading, quota i ngah theih nading a federal kigen pen in ah, pawlkhatte in lamdang a sa hi. Tua ahih manin ah hihte pen tuni in ah ZCD in i dinpih zong hi a, en equal right i ngah theih nading, ei khua, en Vuanzi sep takte i khua bekbek ah van khempeuh tung mengmai ding cih bang i sa in ah, amau khua zong pia ding, ei khua zong pia ding. Tua pen i federal practice dan in ah, ka laibupi sung om in cin, Chinpi ne guk, Myo ne kua leng ahih manin ah, Tonzang gam ui kei cih bang ken ka ngaihsutna ka ui lo. A bek a sem ding a kisawl cih pen kei ngaihsutna hi na. Tua ahih manin ah hih federal omzia le equity kisai thei ding ka cih nopna hi. Tua hi na, tua tawh kisai hi na i sep dan hi na, tu laitak, tena ka cih BC man mai ah cyclone sel dan Tonzang ah zum bawlung kuan bawlpi khat kilam in cin, bawl khat. Tuate li bek kilam zo pan a, Khalkha khat, Matupi a khat, Lailenpi a khat. Tukum in a Falam ten ngen tua kipia in cin. Hi na, Tabawa mi om thei Tedim mun te kiusap in Tedim bel pa nai lo. Hi na, Tedim pen mi tawm zaw deuh ahi man cin a, a dang teng kiusap in a. Tua ciang a, Tonzang a, Tonzang mi ne a te i thei in a, Kualdo da kici lam phusep a neute khat. Tua Tabawa mi gawng sen tua nih ka ngahna sung a, khat Tonzang pen khat Matupi a kikoih. In tuate zong na BC man, kan nu kep pian mai a kingah i hamphatnate hi na tua pulak nuam ing. Tua hi na, tua hi takte, a nasep in gen ding leng lo, citakin a tampi tak TC om ding in tuate a TC hong sawl lo mahmah ding takte. Pinia in a zong, kei te tai man Pinia kan da, a ci khan Pinia, Tedim le Tonzang bekbek ah, 2016 a kipan in a, 2019, 20 dong. Inn kilam, sa inn kilam pen 63 bang pha in a, tua sungah a sum in a, tang 9998.813. A billion gen leng 6.6 billion maw, billion 6 le 0.919. Tua pen i gamah sang a in i zat sum hi. Tuate, den nong gen ngai hi, sangpi a a kilam mulatan sang pen Kawlgamah sang 15,000 mi pi lo pau in. Aung San Suu Kyi in ama i sikhui yan tawh model khat bawl ding ci-in standard primary school kici in tua ding in a, naupangte in a Chiang Mai a piak theih nading sikhan nawn a pa, tua model khat kibawl in tua pen tan 1100, teng 11,000 man hi maw ei pau in a. Tua hi in a, tua pen Tedim ah kikoih in a, tua zong i hamphatna khat mah hi den nong kam in gen kim in a, hihte nu le pate nong theihpih ding uh. Tua ciang in a, Ciau a Sentu kici in a, Ciau a Sentu pen kum thum sung in a, Chinpi ne bup ah 901,000 Ciau a Sentu. Tan giat, tan giat mulawn, lahkhoi ci pawl mah. Tua ciang tan 50 cih piak kiukiu pen 901,000 kum thum sung a pha in a. A masa kum in a 221, a kikte 220, a kikte 319 ci pawl. Tua kum in a nungdam 390. A vek a gawmgawm in a, 900 val khang in a, tua sungah a diakdiak in Tedim Tonzang gamah 129,000 a sen kitusak hi. Tua pen i theih ding, tan 55,000te, tan 85,000te, mulawnte, tuate zong ei Tedim le Tonzang gam bek i lak khia takte tampi mah sang khang to hi ci. Tua in a, tua ciang in a, a ka sa hi. Cikha tu laitak kilam in kizo ding hi ta. Hawlpi khat in a, teng 2,500 man kilam in a, tua pen tu kum in a, tua 19, 20 na te Tonzang e Tedim a lam ding in a, gelna ding. Tua zong 17 kum in a, Matupi lam ka zinna uh a, ka pia lam pen pen a, Tedim ka za za hi. In a, nu le pate nong mawhsak pia zong in a, ken bang ci gel hiam cih leh, Tedim khit takte Kanpetlet te dong ai nung, tua hi leh, bang pai zong mipi mai ding in a, Tedim pai tan Kanpetlet te phot ning e. Ci-in a, ni kum in a Kanpetlet kilam in a, tua Cikha tung dong tua kilam lai tak. En pen Tedim a ding tu kum a, pai ci ken kum nga sung a bawl man lo mahmah ding, kai tek Tedim pen, a nunung a pen hi ci-in a. A beisa in a tan 1,900 bek, pen tan 190 bek in a, tun tan 250,000, teng 2,500 tawh. In a, i nunung thaman na sum bel tam zaw deuh maw. In a, Tedim a zong kum tam ding hiam. In a, mi a masak piak te pawl hi ve, zui lek te zong i kian piak mang lo. Mi angkhak phot, kai phot, i lo kai phot. Tua pen Zomite dan, i man na. Angkhak phot hawl, tan te bel piang in, a kici sinsen lam hi. In a ka ci te, wanzi chok te mai ka kian i man na. Tua khit tak ciangin ah, ei Tonzang gam ah Kaphi lui, zia le sit cin ah. Tua zong kumpi budget tawh, a masa kipan sam napi in ah, ahi zongin ah, a sum kicing lo ban ah nipi hiang kisam ahih manin ah, tua mualkhuai pam ah kito pen bang pen, a beisa in ah, tan 700 khawng bei in ah, savei a pongsan soihna bekbek tan 100 bei, teng 1000 bei hi, tua lim soihna. Mipilte khua a man dangdang maw. Tua in ah, ahi zong kito del zo lo, Kuangphu, mat pia khat kibawl sem ding lo ahih manin ah, tua khawl phot in ah, tu laitak in ah, company te kiang hong na ngen in ah, hong en un la, na hi zaw ding leh lo hi un ci in ah, tua zong, amah zong tu laitak hong pai in ah, company te, ka na mat amah pen tua company survey hong bawl ding te hi in ah, kha ve pai kei maw. Tua hi in ah, ka cih nopna in ah, i kumpi in ah sum a haksat ciangin ah gam i NGO te bang zong, ahih kei leh gamdang company te bang tawh kiho in ah, tua zong amau pen mi a kaih nai kei leh tawp kik thei nai maw. In ah, amau pen amau zong kithu pan in ah, tuate zong maban nei hiang in ah, tua ciangin ah Mahataka lai Tedim Tonzang pen a plan om in ah, sum haksatna hang in ah, tu dong a khau kikai dong nai lo in ah, JICA huhna kingak lai hi. Tuate zong in ah, ei khang na lian ei lo hang in ah, Tedim Tonzang gam ahi in ah, ei theih tantan a kipan ahi in ah, nong theihpih ding in ah, tua zong gen nuam hang. In tuate bawlung kuen, Tedim ah tu kum in ah kuen giat bawlung kuen kibawlsak ding a, Tonzang gam ah kuen sagih kibawlsak ding hi. In ah bawlung tualpi pen haksa mahmah in ah, a lei lah bang tung bang kito ahih manin ah, bawlung kuen khat lamna teng 200 teng 500 bei gam ahih manin ah haksapi tak hi a. Ahi zong tu kum pen a sum teng khat khiam in ah, tam in a ngah zawh theih nading ci in ah, hih ei Tedim gam ah, a tamzaw kuen giat pen Tonzang gam ah a tawm pen kuen sagih kibawl hi. Ina Chin Pyine group ah tua bang ina kuai ta pi cia ina sem hiang. Ina a ngah khuate bel hong sim khia dan ning in. A hun takte thei nu cina tuate zong hall committee tawh sap ding cih lunggulhna nei hiang. Tua ciang a sipuai kanda a pian takte border haat, border trade kici ina a diakdiak ina Cikha pen border haat ci. Bang a border haat kici hiam cih leh nesat zi ina naingan a di hoih ei mun ci ina nesat zi ding a kigen ina a lampi dong ina sau lo i wan ci pa ci ina te ba kian ina a yang sipuai kutante kut mai mun ina tu dong kipat theih nai lian pha ina tua pen a kina khin ina India gam a a beisa a suya i bawbi hun lai ina zong tua kimu ina amau zong plan a neih sam ina tua pen a sawt lo a a hin zong a ding a kihanciam laitak. Tua ciang Dalkai Thaltangte a zong nesat zi, nesat kongtuai zi, amau pen zi le kongtuai zi a pusuah theih nading tua plan te a kinei hi ci. Tua zong tuni ina a gen nuam hiang. Tua ina i nasepte pen ti sei gen tua hang ina nu le pate thak tua i theih pak ding i lunggulhna hi man ina tua teng a tua mai gen in cin. Tua lo ken nu le pate ka gen lo pa ei i Zogam ah cin ina i naingai pen le biakna om khawm ina a tamzaw ina tapidaw gam i zah ina biakna a kihat om ina naingan zi kihat. A taktak in ci leng naingan zi biakna ci pen si khin nung thu hi a tamzaw. After death si khit ciang a i kha ka tung ding ci. A tak i sih ma khempeuh pen naingan zi hi. Tua ahih manin hih tegel dawn tua i theih loh pah pai manin a tamzaw i sih khit a ding khitui luang ina i a pen thu ngiat hang ina i nuntak lai a ding pen i neih pha loh pah pai manin tua pen tu ciangciang a i gam a naingan zi i thanem nai cih pen tua hi cin pen bang mai ina siaten ka khiat loh mai sawn na. Tua ina ka pai na tua i sih nung le thupi ina i sih ma zong thupi ina tuni ina i sih ma ding zong i hanciam kul ding. Sih nung pen religious biakna hi ina sih ma pen politics hi ci i giap i kei mun a maw. Tua ina hih tegel i zop loh khong mai i hinna le sia pau lai pau i damna le kisi ding a ci ina i damna le kisi ding ci tegel tuai loh khong mai khen thei. Tua manin ina biakna le naingan zi pen a kikhen thei lo. Dam lo leng zong a kisi veve ahi manin tua pen tuni ina ei Zomite i dinmun ah i et tak a i politics le i biakna i kawlsiat ding tua nakpi tak hanthawn mah bang ina tu laitak a pumpi thak i sungah biakna lam a sak takin a kihah khon zau ding a kilunggulh mahmah hi a. Ahi zongin a tam lian ci bang ina i laibu i phuah zawh masiah i selpi nai lo hi ci. Tua teng a thupi takin gen nuam ing. Nu le pa u le naute na na ngak lah khempeuh a hang root cause nen lel cin upadi hi lel na. Tuni le gen upadi tua a kilep takte tuni ina i sun bang ten tang pan dite tua te lep nading lamah a thasa khawm thei ding a kilunggulh a kizaw hi. Naingan zi a ko pa teng a leng kei lian ning cih pen bel gam hoih sa tei pai dan hi bek. Tu laitak pen ei pa tin na le na koi lam man om na lam sial hi a. Bang ciah i pai nading i ut i ciah i goal bang hiam ciah i na goal kibang lo mawtaw i tuan khop i bel khat teitei sum ngel ding hi a. Tua ciah na a goal kibang pen a tuan khop sawm i hi manin a tupna ngimna kibang Tonzang pai Tonzang a pai tung ni tua i pai nading kibang pen a tuan khawm thei ding na. Tuna party ina tu laitak ina a diakdiak ina ei Chin Pyine sungah tua nu thang pen nasia takin hong tang ina mi tampi takin a aw bangmah i sa ta zong ina i ZCD te amau NLD tawh a kibang ahi lo hangin a pai nading a tun nading hong kibang hi ta ci hong tel nau pen tuni ina ei kum thum advance hi na hi. Nung ina CLD a makai pan bang ci a ci ko ngah kei CNLD a ko ngaisak ina hong pia kei mawk leu cin i upadi kuan gen mawk i gam thu kuan gen mawk a cih ngeungeu pen tun na en sem ta hiam ci maw. Ei pen kal khat advance hi. Tua manin a i dinmun khial a kisak a te khial zenzen lo hiam ci tua ka gen lo i pat khat hi. A tawpna lah hi hun bel sau pahpah ina hun mawsa ina i gen nop tam pahpah ina khat a bang gen nop ka hiam ci leh ei Kawlgam ngiat te pen naingan zi a zongsang nai lo i man na. Ahi bangbang kitel zo lo in ah kipai mang mawk in ah, nainganzi a tuikhawh pinya sian zong tampi om nai lo in ah. Ahi hang tuni a kong simkhiat pen bang hiam cih leh Gandhi in ah a thugen sek om hi. Mahatma Gandhi in ah Seven Dangers of Human Virtue kici. Hih mihingte i bangci dia nuntakte a lauhuai mahmah nam sagih hi in ah, tua sungah khatna pen nasep nei lo a hauh khak, wealth without work ci in ah. A tamzaw sum kideih mahmah napi in ah, nasep nei lo a sum na neih leh tua pen lauhuai pen hi ci hi mah, thudik. Na ciau te na ngaihsun sun le sun tua mah na mah lo maw. A nihna, bangci a thukhin khaina om lo ci dia, pleasure without conscience. Gualnopna kia dit khak maw. Tua ciangin ah, ka gen nop pen, a tawpna pen in ah, knowledge without character, business without ethics ci in ah, tua ciangin ah, science without humanity ci in ah, tua ciangin ah, religion without sacrifice. Hih zong thupi ka sak lo. Biakna zui ken kipumpiak zo ngiat lo. Kal khat i zon leh sum, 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 thaman, thaman, thaman. Kipumpiakna, sacrifice kipumpiak biakna ci. Tua zong a thupi mah. Tua ciang a sagihna, politics without principle kici. Tua pen, hih thu pen min a san mahmah, thupi sak mahmah hi in ah. Nainganzi ah dinmun nei lo a nainganzi zui tak mahmah leitung a lauhuai pen hi ci. Tua in ah tuni in ah ei Zomite in ah dinmun nei nainganzi hi ding cih i tawsawn nopna hi. Bang hiam cih leh nainganzi ah an tau in tua an tah sungah ngakuai om hi cih phawk in ah, an tah kia en lo in ah a ngakuai ngaihsun kawm in ah i nek zong a ngakuai tawh i bang zong thupi ding ahih manin ah tua pen tuni in ah kei mimal in ka hawhsawn nop thuthuk khat ahih manin tua pen kia ding in ah, tuni a pai u le nau nu le pa khawngpeuh in ah ei a sui-ah lam pan ahi zongin ah, party lam pan ahi zongin ah, hih na suggestion, a ciamteh sa lo kikoih mailam ah thusim thulang na lungsim uah a nuam lo om giugiau leh kong sia den un ci tua kong ngen nuam in ah, i neih lai kum cing nawn lote hi ta leh a beisate tawh kisai phone kisep in kidong taktak. Ka phone pen phone nih tawi in ah a tangpi in ah ka theih loh nambat ahi kei na leh ka theih nambat pen 10% ka sam kik. Ka cih nopna in ah nidang lai-ah uliante pen kisam zo lo mai. Tu lai-ah te pen a bang mai zan ah, wanzi khat hi in ah a lian in kigen in ah tua pen kisam. Tua ciang i party sung zong a hoihna ahi constructive ahihna a ciamteh uh a kigen. Tua man a a kipuat tua ka cih a party hoih lo, a party hi lo, a mi hi lo mah hoih. Party hoih lo ci, biakna hoih lo ci om lo pi. A mihing hi lo. Tua ciang a mihing hoih na ding in ah phone zong set ding, gentehna Paulo in ah sum tua teng ah teng za ngen mawk in ah hong set un. Hong kan un mate. Ahih kei tua teng ah corruption hi, ahih kei tua mah gamta hoih lo gamta hi, kiho thei. Tua pen a mi dong le a phi paw bek pen. Tua teng tua nei lo mawk in ah mi gen a za tak te Facebook ah na sut thah sawnsawng. A Facebook paipai in ah a tawpna mah dong le a dong na thei lo. Tua bang hi lo. Ei Zomite pen a kan tiltel nam ding pen. Kan tiltel hi ding hiam. Tuni in ah hih pen siang gen leng, hih kiula dan nan ding leng a lian body khat a kikhoppi nai manin ah mailam ah zong hih nainganzi base huaite hih dan tampi tak i hih kul ding. Tua ciang ah ei pen a kitai thei lo nam neu kici a neu kihi in, a hai a ci a hai kihi in ciang ah i neuna i haina pen puahpha a hoih a lian i suah theih nading pen tuni a nang le kei tam ahih manin ah tuate puahkhawm ding hiam ci kong ngen napi pen tua hi. In ah kamdawn peuh tawh na nuam zenzen lo hiam. Tua pen mah pia nuam kei ci tawh aw ci tawh a hi lo kei hiam. Tua in ah hong pai lai ding kitel nai te leh kitel khit ciang nuam zong tuni in ah i thugente pen hing ding hi. Lai ka kikhai mun mate i thugente hing ding hi. Tua tungah ding tinten in ah i pankhawm ding leh ken ka gen leh Chin Pi Ne khantoh nading in ah ai ci pan pangkhawm ni. Tonzang mite, Tedim mite khantoh ding pangkhawm ni. Leitang khantohna thupi sa hi. Khat vei teh Singapore pen a gam khangto lo mahmah in ah Kalate na nuamsa, Kawlte zong na nuamsa, na piktui ut bang na thei. Gam khangto ut pen hi, gam khangto ding a, sikan neihna, thumanna, cihtakna tawh dingkhawm lehang i gengente hong piang lo ding a, i upadite hong kikhel kei ni teh, lupna tung panin ah, online panin ah a cianphiusa kipia thei ding a, online panin ah i deihdeih kigen thei ding. Tuate hong tung ding, hong tung tengteng. Tua tun masung khauh takin ah dingkhawm in ah mapang khawm ni ci ken tua teng gen ning, nakpi takin ka lungdam. Thugenna ngeisa, Hui Win Ci Pu Pau Lun Min Dong tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna a banah nihna lamlahna hi ding a, lam laksak ding note a sawm i pah ni. Lalmuan Sang, nangte tungah lungdam mahmah hang. Tuna a banah thugenna ngeisa ding ZBCA Secretary ahi Reverend Pa Khan Khai zahtakna le thu tawh a sung pah ni. I biakinn a taklam uh lam ni ni ka ve. I veilam lam leuleu ni ni. Beng khawm ziahziah phot ni ni ka ve. Vei le ka khat ciat na len inla, Zomi i hampha hi ci na kilen phot ni ka ve. Na kilen tak na mai sung kei uh. A kuk sa na ko mai sung mai lo zo hi. Ai le lungdam ei. Zomite a dingin a thupi mahmah le i lamet, i lunggulh, i thunget te Topa in a gam uktu sak in tuni-in ah kum 31 cinna ZCD, ZNC a dingin lungdam kohna pawipi a nai a gamla om Zomi khempeuhte in i zat khawm theih manin nakpi takin ka lungdam a, a diakin America gam a om Zomite a aitang ahi zongin, tulai den leitung gam 14 ah Zomi tuan a Vice President tavuan ka letna tawh hi ta leh, biakna nasepna ZBCA pawlpi 83 America le gamdang tuamtuam tawh aitang hi ta leh, tulai den leitung gam 125 pi tak veve ah human rights a tavuan neihnate a kipan tuni-in biakna kipawlna hi ta leh, Zomi, tuipi galkai Zomite aitangin tuni-in nupai khempeuh tungah lungdamna thu masa in kong masa nuam hi. I zahtak i pute i pate, i makaite in thu hong gen uh a, lungkimuai hi. Bang hangin ZCD thupi sa ka hi hiam cih leh, khatna ah ZCD in Pasian zahtak hi. Hih kipawlna in Pasian zahtak ahih manin, Pasian nasem khat in, Pasian a zahtak khat kipawlna pen thupi hi ci-in ah khatna ciang deih ing. A nihna, ZCD Lai Siangtho bulphuh ngiat hi mawk ahih manin, Lai Siangtho a sin mi khat a dingin hih kipawlna thupi hi ci-in ah ciamteh ing. A thumna, ZCD kipawlna in ah Pasian nasemte itin, huai-in, lawmbawlin om ahih manin, hih in leitunga gam thupi, gam liante gam taktak ahih manin, Pasian nasemte le gam le minam makai nasemte pen bawlung bang dan hi leh team nih ding hi zenzen loin, team khat hi-in, a kung pang om ding a, a bek om ding a, a ka om ding a, tua bangmah in ei pen group nih ding hi loin, group khat ah lam tuamtuam tawh Mosi om in, a khut lau om in, Joshua om in, gal sungah gal om in, Aaron le Hur ten a vei takah a kidong liailiai bangin a dong khawm, a mai dong khawm ding a Pasian in hong pai ahih manin, tuni-in ZCD i kalsuan dan le Pasian nasemte i lunggulh dan a kibang manin, Pasian nasem khat hihna tawh zong thupi a sa hi. A beisa kum thum sung nasepna hong gen uh ciangin ah, bangci mu ka hiam cih leh, ei pen i pu i pa kammal hi leh, i ansal sungah an na tawm lua ahih manin, bung bangzah, bung bangzah i sung zong a dim thei kei lo hi. Amau makaite a sep zawh loh haksatna uh hong gen hangin, ken kei muhna ah, ahih kei leh mipi kei i muh bang a mu tampi takte zahna ka gen ka muhna ah, tua kum thum sungah i makaite nasep pen a beisa kum 50 val sunga makai masate nasep sawm teng khempeuh tua i makaite a tamzaw sem zo mawk hi, ci-in ken a mu hi. Khut beng a lo hi. Sep zawh loh tampi om mai teh. Kei zong kum 50 phai ta ing. Sakha khat zong ka zin mahmah ing. in, zatote zong en kawikawi in, lampite mu in. Kei khempeuh kum 15 Singnuai bang mual a ka van puan Pasian thugen zong na ci ning. Tua kum 3 sungin ZCD Zomi MP te hong kah a kipan hih kum 3 sung a nasepna pen a beisa kum 50 sunga makai masate nasep nop khempeuh i sem hi. Makai masate nasem lo hi a ci kei, sem lo hi. Ahi hangin i mu ding a a sep sawm teng tu tun kisem hi. Tu tun kisem hi. Tua ahih manin sep kum 3, i sep kum 3 hi napi in i nasep gah pen in Golden Jubilee la le kilawm ka sakna tampi tak om. Tua ahih manin Pasian in Zomite hong zatna kum 90 bang pha dingin sep ding cin nangawn a kimuang lo khat sangin kum 5 pha a ballpen lei ding a a kimuang mi am bangin tuni-in ZCD nasepna in kum 3 ahi hangin kum 50 a phate nasep zah sem kha ahih manin lungdam ing ci gen nuam ing. Zomi ka hih manin hampha kisa ing. Bang hiam cih leh Piancil lian 1 neu 27 panin en le hang eite pen Pasian lim le mel sungah hong kibawlte hi mawk ahih manin Mangbaw Mangkang tel ka i om ciang zong tuntong le tunsau khawng pen a lam le tuat keng hai guk nading ahi kei in. Topa hong koihna bang ka lungkim mahmah le la. 2014 kum in a Zomi Innkuan USA min tawh a khat vei na UN ah meeting ka te lakah mi 25 lakah kei zong khat in na kihel ing. Leitung bup tuiphumte gamzava lakah kum 3 sung sinsen meeting a niam a sang ah na kihel ing. America gam ah biakna namkim kipawlna, denomination 20 kipawlna zong tu lai nih vei thum vei mah member in na kihel ing in. Zomi hi ci a tawntung in pulak ing. Bang hang hiam cih leh ka pa ka it pen ka vengpa ka muhdahna hi lo hi. Ka nu ka it pen ka huat khangte ka muhdahna hi lo hi. Zomi it pen minam dang ka muhdahna hi ciancian lo hi. I sisan i hihna hi lo hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte ei le ei kicih luailuai ding hi lo hi ci hi. I nu it, i pa it pen i sisan itna hi a, a midangte muhdahna hi ciancian lo hi. Tuni in ah Zomite i ki-it ding leh 2015 a kitel ding lai in ah mi khat in thu hong dong in ah mi muanhuai mahmah khat in ah, Sia aw, kitel ding hong tung tuan ta ding ven. Bangci a sa hoih ding hiam hong ci pen tua ka dawnna ka dawn teh dong kik in. Tua nu kitel ding ven, tua bangci sawm nei vua, kua piak sawm nei vua, kua pa te piak sawm nei vua ci a khat pa. A zo penpen na pia le hong lo le sia hong ci hi. Aw hi maw. Tua le na pa na vengpa kilai hen la, na vengpa zo mahmah le na pa na huak beh ding hiam, na vengpa na huh ding hiam ci hi. Na pa le na vengpa kilai le na vengpa zo le a zo penpen huh ding le na pa na huak beh ding hiam. A zo penpen piak ding lo in i hihna tawh ding a mai tawh ding lo hi. Tua ahih manin i pate i nute itna pen midangte muhdahna hi lo. Zomi hi cihna pen Falamte muhdahna, Khalkhate muhdahna, Kawlte muhdahna, Mangkangte muhdahna, Kawlte muhdahna hi lo. I hihna tawh itna hi. Ei dong it ding, midangte dong it ding cihna hi. Tuni ka mai-ah mah Zomite Praise Council a hoih ding hiam cih ka ngaihsut teh ka lungsim ah ol kilo. Kha le om a tomin gen ning. Khatna ah, dena Pu Cin Sian Thang in a masa pen ah hong genna sungah ZCD i principle te lakah a masa pen identity vai hi. Tuni pen biakna khawmpi lo ahih manin ah a kha thu lam, vantung gam tun nading lam tamin ka na gen ding a, leitung thu tawh gen ding hi. Paulo in den in ah, Guanci pa in ah, vantung gam tun nading lampi a gen a, i tunna ding pen bel kin lo hi takte cih tua zong a nihna a man hi a, leitung a zong thupi, vantung zong thupi, den in a gente thupi hi. Mother Teresa in bang ci hiam cih leh, ka sisan bek Albanian hi a, ka gam mihihna India ahi hi. Ka nasepna in leitung pa ding hi a, ka lungtang in a vekin Jesu a ding hi na ci mawk a, ka sisan in Albanian, ka gam mihihna India. I sisan Zomi, i gam mihihna Kawlgam. Tua ahih manin a tuni tuate in a ngaihsut dingin hoih om ing. Reverend Doctor Martin Luther King in a mivomte gentheih luatna munte bang gen hiam cih leh, ka mipih mivomte aw, tuni kong gen ding khat om hi. Mualsang pen nawn a kikah khin nai lo. Laibu hoih pen kigelh khin nai lo. La hoih pen kiphuak khin nai lo. Mangkom mangkang, mivom le mikang peuhmah an ne khawm thei lo, tui dong khawm thei lo, na sem khawm thei lo cih mawk peuhmah pen hi thei het lo ahih manin ka mite aw, na ciamteh un. A leng theite leng un, a leng thei lote tai un. A tai theite tai un, a tai thei lote pai un. A pai theite pai un, a pai thei lote om ta un la, kuamah a kik om loin mainawt un. Bang hang hiam cih leh la kiphuak khin nai lo hi. Mualsang pen a kikah khin nai lo a, laibu hoih pen kigelh khin nai lo hi. Tua ahih manin tuni Zomite, Zomi hihna tawh mainawt ding hi a. Khat vei khut beng khawm dih ni, bang bang. I identity tawh mainawt ni. A nihna ah kipumkhatna le sepkhopna tawh mainawt ni. Germany te khuapi Berlin kulhpi kum 28 sung sinsen a heh khak cip. 61 kum pana 49 kum a nisuahna le nitumna Germany kikhen uh a, 61 kum ciangin kulhpi kilamin nisuah nitumna kikhen bek hi loin kimu thei lo, kihawh thei loin kulhpi kikhakin galte, galcin tau ding, tau 300 val kilamin kuamah unau sanggam khat mawk a kiho thei loin kumpi in bawl hi. Ahi zongin kum bangzah khak zo ding hiam cih leh Germany veve nisuah nitumna kikhen khangte kulhpi khak mah ve aw, kulhpi sangin dal mah ve aw, lungtang le ki-itna le sisan dal thei lo ahih manin 1989 kum, kum 28 khit ciangin nisuah nitumna Germany kikhakna kulhpi kisat zanin Germany cih tawh tuni dong ding uh hi. Zomite khua lungsim, kuam lungsim, beh lungsim, khuakaih lungsim, a tuamtuam tawh i Zomi hihna nemsuah thangbawlin khenkhen laite tuni-in nisuahna le nitumna Germany kum 28 sung kikhak tan zo mah, kikhen khang zo mah, a kigawm kik veve bangin leitung pan Zomite i awkaih, i khua, i tui, i veiphung, i pawlpite kibang kei mah taleh Zomi hihna tawh a kigawm zo ding Topa thupha pia ta hen. World Cup zongpi Switzerland ah Zurich ah 2018 kumin ah Doctor Kap Tawngte tawh PWA kumcin khawmpi ka va pai uh a, tua lai-ah ka va ko hi. World Cup zungpi, FIFA zungpi ka va lut uh teh mi li khawng dingin bawlung puan silhin, tuate liangko tungah mi thum ding to-in bawlung puan silhin a khungah bawlung khat tawi khawng uh hi. Li a kip zaw deuh dingin thum a khungah bawlung khat tawi khawng uh hi. Pankhopna, kipumkhatna pen gualzawhna hi. I vekin Topa koih dan kibang lo ding hi. Inn khat sungah akso na bel om in, tua so na bel a sak mahmah le i dong nadingin bel tak hong thupi mahmah veve hi. MP te, vuanzi te thupi mahmah. Ai lo ei a daipamte zong bel a sak mahmahte, bel a sak om kei le khut tang ding hi manin, eite zong i om omna munah thupi veve hi a. Thupi veve hi. Tua ahih manin ah, nidang in a Zomite tangthu i gen gen sa mah bangin, i ulian masate, kumpi sung uliante, mihau uliante pawlkhatte, a hauh laitakun, a let laitakun, mi khempeuh pahtak ding bekbek zongin, a mipihte huaina, angvanna le aikuam bawl nopna le laptohna na nei loin, bangmah a sep theih nawn lo ciang, a pension ciang, a teek a huai ciang, a zawn ciang, bangmah a kiman nawn lote, a mite it ding kipansan, nidangin om ngei phial ka lehang. Tua kipanin leitung bup Zomite, hih teng pana hong paite ta leh, hong pai lote ta leh, i hatna, i pilna, i siamna, i theihna, i neihna in, i Pasian le i Zomite a dingin hangsan a mai nawn cin ta nung nung bang ta hen. Tua pen a thupi hi. Tua thupi hi. A tawpna ka gen nop in, Pasian maipha ngah Zomite hi hang. A mi tamna tua maipha ngah ding ci lehang, zasan me khat zong pha kei ni. Gamdang a meeting ka tut tak ciangin a ka lawmte in thu kidong thei in ah, ka lawmpa kei ka lawm lo convention mi bangzah pha nei maw ka ci tak teh, khat pan mi vom bebe, amah mi vom pa khat in ah, 3.5 million ci cia, amau convention tak ah khat pan 4.5, khat pan 8.6, khat pan 1.2. Kei kiang dong thei in ah, tua leh Pastor Khai aw, nang i convention sungah mi bangzah om hiam, hong ci tak teh ken 0.5 nai kei na um ka ci. Leitung pam Zomi khempeuh kigawm leng zong million lak a kisiam nai om mawk ahih manin, a mi in tam kha ngei, i ginat zek kei leh i hawm cing zo lo ding hi. I ginat zek kul hi mawk hi. Tawpna lailai na mi kei, i ginat kei lailai leh lem thei lo ding ahih manin, Piancil a lian 6 a neu 8na ah Noah in Pasian maipha a ngah hi. Bang hang hiam cih leh Noah pen thuman hi. Noah pen pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh tonkhawm hi, a cih bangin tuni-in Zomite, gam le minam makaite, Pasian nasemte, pumpi nasemte i vekin Topa na maipha hong tan ta hen la, i sepna munmun ah mite hazatna a pian lo Topa itna na guan hen la, tawm mahmah hi a, hong cing mahmah ding Topa hong len ta hen la, ama hehpihna tawh kan lawh pia hen la, Pasian thupha a ngah leh i gam i lei a khangtosak mimal picawh dingin i makaipite, ei khempeuh, i vekin tuni-in a pai khempeuhte tungah Topa a maipha hong tan ta hun ta hen. Gam hi. Nitak ciangin ah, nai 3 ciangin all team pahtawina kai ka ni manin, mi 1000 an vak ding ZBC a kiging sinsen ahih manin, i vekin hih zah phial pai lai ding manin ah, nitak nai 3 ciangin ah, hun khat nei lai ding man tua ciang ci phot ni. Thugenna neisak Reverend Pa Hon Khai tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna sawlung saksak dingin ah Esther Cin San a sam hi pan hi. ZNC, ZCD, kum 31 cin khawmpi ah kihel kha manin, hih bangah hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hi. ing. Tua ciangin ah ZCD makaite tungah hih banga lasak theih nadingin ah hong lunggulhna uh manin ah makaite tungah zong lungdamna hong ko ing. Lungdam mahmah hang. Tuna a bana thugenna neisak dingin ah Kawlgam bup kipawlna laidaipipa Pu Kham Khan Thang zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni. Tuni-in ah hih bang hun limci tak khat na pia manin ah, nakpi takin ah Pasian tung le note tungah ka lungdam. Tua in ah Sia Pau Khai in hong gen, i sanin thu hong gen mah hi kei leh, tua kum thum tawh khat veivei pawlkhatte i lawm i penpente nangawn in ka khua hong hawh lo ciang hong sang lo hong zel ahi a, sanin thu hong gen tak leh hong pawlpawl leuleu, tua in ah ei Zomite hi ta, hi ta, kikaikhawm thei hiam ci hong gen nuam hi. Tua khit tak teh Kawlgam ah party 95 om lakah Lai Siangtho a bulphuh ei ZCD party na hi. Tua manin ah i mipite in ah hih party kibel, kibel in ah tua bek tham lo in ah i biak Pasian kammal, Lai Siangtho kammal a bulphuh hih party manin ah mangthang lo ding hi ci ken tu hi na, hi teng panin ah gen nuam ing. Tua in ah Pu Thapa, Pu Ci Sian Hang ai dong in ah Secretary Pu Gim Kam le dong in ah, Pu Mu Yuan Ji, Pu Pau le dong in ah, Reverend Sia Pau Khai dong, Pu Tam Tam hong gen ah, kicing mahmah hi. Ahi a ken tawm ci khat a tuam zaw deuh, pil na lam Khai dong in ah, cim phawng in ah, tawm khat hong gen nuam a, ei mite pen zong khat vei te kinuak khat in ah, lungtang zong a pha bekbek khat zong in ah, tuate pen i sisan a ding le i gam a ding zang thei leng tua pen manpha mahmah ding in ah, nidang in ah lungtang pha mahmah khat hong gen ing. Singgialte tu dong pa diam ah, a neu lai kap in ah, a nap bang tolhken ka ci na ka kap, a u in lawmlawm nei nai ziak na bek siang in na siang khat in ah, siam, bai a, siam khat na i khau na siam, siam khua ah, a tua na pen siam, siam khua ah, a ka ta le, a tua ka pen lungkim tua le ciang, palak kik in ah, a na ka thuak kik, i zen le le. Ei mite lungtang pha dan maw, palak kik le a na ka thuak kik in kap lai, khawl nai lo. In ah, tua bang dan i hih ciangin ah, tua dan ah i lungtang phatna, i lungkim dong mah i hih nopna, tintente pen i minam a dingin ah zang thei in ah, i pilna dingin ah zang thei in ah, i biak Pasian a dingin tua bang citakin ah i zawh dong mah, i lungkim dong mah hih tinten minamte pen tua lam ah i zat thei ding dong tua hong hanthawn nuam ing. Tua khit tak teh kei citakin ah hih Mite Home Committee ah a thu zung pai manin ah pilna tawh kisai-in ah tawmkhat hong gen nuam ing. Tua khit tak teh pilna vai-in ah ka khualzinna tawh hong gen ding a, tua pen ka kisial pan hi lo in ah mipite in ah theih huai tawmkhat hong gen nuam ing. Hih tulaitakin ah i Kawlgam in ah bang ngaihsun hiam cih leh, nunglam in ah i pi i sa ding le pilna vai pen kisinsin in ah, tua tak lai lo ngai in ah, deihtak a phi in ah, ong in ah, buaih ngai in ah, nasep in ah, ahi hangin ah bawl tawm theihna, ngaihsut tawm theihna, i pilnate in ah pia bek lo in ah, tuni in ah i kumpite in bang ngim hiam cih leh, leitung a gam hoihte i pilna nam tuamtuam kaikhawm tuni in ah i pilna pi ngiai sak in i sang laisimna pen kikhel hi. Gentehna man ah England te a hong khat lai a tung tuak ding, America te a la, Thai te a la, Finland te a la, Japan te a la, Singapore te a la, ci pan ahi tua khempeuh ei Kawlgam kituak ding a a kibawl hi a, tua i pi ngiai sak in pen KG plus 2 in ah, KG kah khit teh tan 12 ciang kikai ding a, tua pan ah university kikai ding hi na hi na. Hih i pi ngiai sak in hoihtakin ah a en, hoihtak a a sin naupangte in ah bawl tawm theihna, ngaihsut tawm theihna a pia ding pilna, tua lai tak in kumpi in bawl pen ah nu le pate zong tel ding thupi ka sa hi. Tua kawmkal ah kikhel sungah a lungmuai bang hiam cih leh, tan 10 pen kum 2 khawng kumpi laibuang hi lai ding a, tu laitak a a ciang ding leng i pu i tate i naute tan 10 i omsak kei leh, hih pi ngiai sak in thak tawh la kizom kha nawn lo in ah, amau a ding ah kumpi sungah lut le ni haksa ding in ah, tu laitak a a ciang ding leng tan 9, tan 10 tawh pawl pen deihtakin ah tan 10 omna ding ah i hanciampih ding kisam ding hi. Tua hi kei hi, KG plus 2 in ah pai to lehang, hihte Hong cian thei ding a, tuate nasep a ngah ding haksa ding ahih manin tulai takin ah i hanciam ding tua pumpi sungin ah i naute tan 10 honsak sawm teitei in ah pumpi sungah a lut zawh nading tua ngaihsut dingin ah tua gen nuam ing. Tua khit takteh pilna tawh kisai zong gamdang ah kumpi a sawlna tawh painate uh kong gen loh pen khut gam nih hong gen ding a, tua khit takteh ei Kawlgam sunga eite i omzia mun nih khawng kong gen nuam ing. A masa pen in ah tuma kum nihna in ah Japan ah tuate i pilna en dingin ah kumpi in hong sawl in ah ka va pai uh ciangin ah thu tampi ka mu a, tua ka muhnate uh, ka muhnate pawlkhat hong gen nuam ing. Japan te leuleu pen khantoh lo ding hi lo hi. A makaite uh muan ciat a muang, it ciat a it uh. Hi lele a thu man ciat a muang Japan te a lamdangna hi. Tua khit takteh in ah lungsim a ni pai hong gen mah pen ah a mi a niam pente i gam a theih nading bawlsak. Mittawte lamsiam nading a bang pen a phuk in ah lampi bawl a, tua mittawte a lamsiam nading bawl uh. Tuate lengsuan tawh paite a ding tua bawlsak in ah mi a niam pen pan a sang pente i gam a theih nading Japan ten bawl hi. Dena kong gen sak lamdang ka sak mahmah pen makai khat a neih uh leh it uh, muang uh, zahtak uh, a thu mang hi. Tuni-in ah ei mi sung bangah kipawlna tam mahmah, biakinn ah i pastor-te a thu i mang hiam, i zahtak takpi hiam, i it takpi hiam, a nungah a gensia phialphial lel hiam? Tuate hi i party ah zong party makaite ni hiam, a it takpi hiam, a muang, i muang takpi hiam, a thu i mang takpi hiam, tua ngaihsut huai hi. I khantoh nop leh Japan te bangin ah, tua bangin ah i makaite muang ding, it ding, a thu man ding pen ei mipite in i neih ding tua thupi sa hi. Tua khit takteh, the night of PS in a kikhel pen bang hang kikhel cih leh, hih i naupangte lai a sim kawmkawm in ah thu tampi hong ngaihsun ding a, na bawl kawm theihna hong nei ding cih pen Japan ah ka pai un ah, tan 10 sang naupangte, palai na sang naupangte i a kidemna a nihna ah i a mawtaw lim khat uh hong na tuai. Tua pen sabuai kawng koih in ah, a lampi a eng khawng, a vom khawng, kang khawng tampi a kawi mahmah sabuai kawng hi in ah, tuate mawtaw neu khat pen a kang, lampi kang hong khauh uh hi. Hong khan a tua lampi pen a kang pen a kawi mahmah zuizui in ah, a mai a khat ah a dal ding, vangsak hong koih takteh a mawtaw pen hong khawl lian in ah hong nung kik. Tua pen Japan kumpi in nidang ciangin ah mawtaw tungah hih salim pen ka koih ding uh a, mawtaw hawl kawm in ah i luksuk khak den leh mai i taih khak ding leh i mawtaw pen amah tungah bawl tua kikhawl thei ding cih hih pen hong phuah ding hi ung ci-in ah Japan ten hong gen hi. Tua pen tan 10 sang naupangte i bawl hi ci-in ah. Tuni-in i salim a hoih lo luat manin ah, i gas a hoih lo luat manin ah, tan 10 hong master ngah, PhD luat ngah, bangmah mah bawl tawm lo. Tan khat mawtaw tho lo i bawl manin ah, i gas a pen tun i khialhna tua hi ci tua gen nuam ing. Tua khit takteh Japan ka pai nak ken hong gen a lam lam kia. Ei Asia kai ah a siangtho pen le a siangtho pen sikhan nei pen gam pen Japan le Singapore hi. Ahi a kibat lohna nam le tua pen thupi ka sak mahmah. Japan te pen a tite a tawh sikhan nei. Singapore pen a ciaute a tawh sikhan nei. Tua hi ngaihsut ka sak maw. Hih pen hoih pen pen ci ngaihsutna tawh i sikhan nei thupi a. I lau mana sikhan nei sang na Japan te pen tua hi, Singapore te pen hih lai ni khat lai le dan ka ding. Japan te pen a dan ka ding lau hi lo na, hih pen hoih lo hi ci a ngaihsutna tawh sikhan nei uh hi. Tua pen ei in etteh huai ka sak mahmah tua hi. Tua khit takteh hih Japan ah lamdang ka sak. Ka tutna uh ah ka lawmpa in ah a nai hong mangngilh. Zong, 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 mu zo peuhmah. Tua pen Zangkong a tun uh teh, pa tungah teh phone na sep in ah, U Kham Khan Thang le U Teng Thawn i lupna khan ah nai khat kimu hi ci-a hong sensen uh a lamdang dan. Mi thuman dan maw. Tua pen a mute kuate a mipi lam a kai kei zenzen peuhmah lo. Tansin hi bawlte. Tansin hi bawlte na hon hi sa in a thuman bawlte a ka mu bang hang khangto lo hi. Tua pen etteh thau ka sak mahmah tua Japan ah ka muhna tua hi. Tua khit takteh lungdam mahmah na South Africa pai hi. South Africa pen mizom migom pen sisela kai nung in ah mikang pen nasela kai nung hi. Ahi a nidang tak a kipat Miphunte pen Mikhangte i sal in ah kum 300 val a om hi. Ahi a tu in ah Mandela i hansiatna tawh deihtakin ah a gam uh khangto in ah a san in zong a hoih hangin Mangkang Mikhangte mah in uk tente hi. Tua bang hiam cih leh miphunte pen ka vei khut leh laisim leu lo til siam. Ahi a tam lo a dawn kum 10 lo in ah hih hotel khong a na sem pak ding, ruak company khong a na sem pak ding cih sal lungsim pen pen lo hi miphunte khuak sungah. Tua hi a tuni in ah bang hang gen hiam cih leh ei Zomi sungah zong kei nam neu hi, kei nam niam hi cih lungsim pen mah i nei lo ding tua kong hanthawn nopna hi. Tua i neih lai pen pen khangto lo ding hi cih tua gen nuam ing. Tua hi a tu a gam uh hoih mahmah napi in ah a miphunte sal lungsim nei den kei manin ah a sangpi a tu lo nau. Tua mah bangin ah ei Zomite tuni in ah i lungsim neusak zenzen kei ni, i lungsim sangsak ni cih tua hong gen nuam ing. Tua khit takteh Philippines-te a thupi ka sak mahmah tak hong gen ing. Tan 10 a kah khit nak uh leh sang naupang khat in a gam bua ding singkung 10 suan in ah a hip dong ta muan la uh leh. Ahi manin hih naupangte a gam bua ding tan 10 a kipat na sem lo uh ciangin ah a gam uh it lo thei lo uh leh. Tuni in ah ei naupangte, ei mipite i gam a ding bang i hi hiam? Hih makaite i kisam i zenzen kei. Hih i zato huangah cherry kung khat, kung nih ta suan in, hih sang huangah cherry kung va suan in hi leh tua pen i sep theihna hi. Tua hi manin ah i gamah, i khua ah, i huang sungah i khut ma, i khe ma tampi i koih leh inn huang ki-it, i khua ki-it, i gam ki-it hi. Tuni gam a it lo leh i gam a ding ah na khut ma khe ma uh tampi tak ei Zomite i koih ding tua thupi ding hi cih tua gen nuam ing. Tua khit leuleu ciangin ah nunglam in ah khat vei phungzi, Kawl phungzite i taya hawlna khat ka ngaih leh thupi ka sak mahmah, tua mai ka ngaih leh a mipi thuzi cia phungzi pan taya hawl. Na hau nuam hiam? Hau nuam mah ung. Sumbawl na sep nading uh hiam? Deih mah. Kong pia ding hiam? Kong pia ing, ci kilawmsak. Tua leng pia ding hi. Tua sumbawl na sep pen haksa peuhmah lo hi. Zingsang na thawh tu mun ah vak khia un la, thupha khat ta bawl un nisimin na hauh kei lo hi, kiang gen ni un ci buak ai. Tua pen a nungta mah Pasian a pia lo. Minamte tua gen mawk ei a nungta Pasian biate, mi uh hiam, mi hazat le nuam hiam, mi bawibawi nuam i nuam hiam, i thupha ngah lohna tua ding kha ding hi. I thawhpihna pai ding, mi cimawh khat huh ding. Hia lampi ah ni lo khat khikhe ding. Tua kei le tua lai ah gilkial dangdang khat niangtui khat tai ding. Cih bangin ah nisimin ah nasep hoih khat bangmah na nek man ding thokhiatna nasep hoih khat na va sep nak leh nang pen sumbawl nasep a ding hi pah lel ding hi teh ci-in a gen hi. Tua khit tak tua pilna, tua kisaina a tawpna kong gen nop a, mi a lungsim sung tua i naupangte hi tua ka cih nop a diakdiak na ei mipi tawh kisai lo na, i tate i naute a lungsim tua lai om nopna lungsim, hih bang hih tan lel tak pen ken zo ning cihna lungsim nu le pate i koih zawh ding thupi hi. Ka gen theih ziau mah bangin ah mi i lungsim le ei Zomite i lungsim khat pen i pilna ding vai-ah i khai lua hi. Nidang sa le kom lai un ah ta sa mong sia mong phot ka beng ruak siate i tanu khat hong tap, hong tap pah ngeungeu ai ve, tua bang nai lo. Tua ka lungmuang lo, tua bang takte sia i tanu lai kia hiam ka ci leh kia kei ci. Tua i bang a ka pia ci. Bata li bek kung thu phat tua dah lua ka hi ci mawk ai. Bata li kung thu phat bang a ka pia ci a man a lungsim sunga sang a tua kipat. Aw hi, bata sung kung thu phat a man a ngim ai ve. Tua ngimna nei manin a bata li tua mah ka pai ve. Tuni in ei i tate tan 10 hong sia hong phot kia dah le suai lo. An kam ding lua, pakan thupha nek tak a nek khit ciang a, an na nai lo bangin a pa pa thu thiang buang sese. Nithakte khuataw pan a awng to, khuataw tawh a luang tawh nuamsa lua, tan 10 hong sia phot ni ai ve. Tua pen bang gen nuam hiam cih leh, mi in bata sung kung thu phot i ciang ei, ka tang mi in bata lian tak ngeungeu te, ei a te hong sia phot kia dah vet lo. Bang hiam cih leh a tung in a man a lungsim sungah tukum tan 10 hong ni ngei cih khaici na bawh lo mawk ai ve. A khaici om lo ciangin a gah lo pen, a ko lo pen a man kia na lo lo. Tua pen tuni in a u te nau te, i tate, ta le lo hi, KG ahi lo, ken hih zo ding pa hi, ken hih a sim zo ding nu hi, ken hih a thei zo ding nu hi, a thei zo pa ding hi, kei kum kum tan sawm a hong ding pa hi, a hong ding nu hi ci-a a lungtang ah khaici pen nu le pa ten i hawlsak hamtang ding tua thupi ding hi. Tua hi kei leh i gam ah i thei lo ding hi. Tua khit tak teh a tawpna penpen ding ci lai ni a ang ni na. Tulaitak a leitungah i ngiatsak a hoih pen Finland gamte a hi. Tuate i a laisim dan khat hong gen nuam hi. Tua pen hi nainganzi le mipi khempeuh tawh saisai. Laisim in ah minit 15 bang a siamahte a sangte kimawlsak in ah en cik gige in ah hih a gol khat in a neu khat a kiu ziau a om leh hih pa pen ama sanga thahat lo zawte a neu zawte simmawh nopna lungsim nei hi ei cih ciamteh hih pa pen lamtaka puai in ah pongmana mi tua bang lungsim a nei lo leh in ah a siamahte pawlsak hi. Amau lam a neu pen hih naupang a neu tawh a kiu ziau pen hong khang lian mawk leh i khua sungah i gam sungah buaina tampi bawl zo ding ci-in ah tua pen amau deihtakin ah nen cikin ah a bawl zawh ciang koih uh hi. Tua khit tak teh kimawlsak ngeingai in ah mihonpi lakah pen a kiu khat a naupang khat a kum le kua ciamteh kigen ah tua pen lamtakin a siamahte koih in ah mipi tawh a kipawl thei dong uh. A siamahte in a siate in bawl kik uh hi a lungsim uh. Hi in ah mi khat pen mipi tawh kipawl thei lo in ah amah piak hong mawk mawk leh i gam a ding a mipi a ding zak lo ding cih lau bang in ah tua pan ahi. Tua khit tak teh hih pa pawl ka vaksak in ah pa dawn khat a sik tan ziau uh leh hih pa pen i puak kei leh suksiat nopna lungsim a nei hi mawk in ah hih khang liansak lehang nidang ciangin ah i khua ding i gam a dingin ah lauhuai hi ci-in ah tua pen lamtakin ah a siamahte in puah toto in ah mihoih suaksak hi. Tuni a tua hi ei leh tulaitak i naupangte i tate mihoih suaksak zo kei leh zalamte tualgal lo lo ding hi a. Inn sungah inn sung pan a kipan ding a nu le pate thuak ding hi a. Tua khit tak teh i khua sungah khua sungte a thuak ding hi a. Tua teh i pi le thuak ding i gam sungah thuak ding hi a. Tua hi manin tuni in ah ute naute nu le pate kong gen lo ka tawp lai ah i tate ngimna neisak ni. I tate pua ni, a lungsim pua ni, pilna neisak ni. Tua bangin ah hoihtakin ah lungsim hoih tawh khang lian tosak lehang zalam ciangin ah bangmah gen kul peuhmah lo in ah i khua sung hong nuam ding a i gam hong nuam lel ding. Tuni in khua sung khawng a mi tawh kitawng a singtum suangtum tawh a diang kei cihte, PhD ngahte khawng na hi khol kei, master buai ngah khawng na hi kei, doctor ngahte khawng na hi khol peuhmah lo in ah tuni in ah i tan sawm zo lo teng, i tan lian zo lo teng kibuai bek tuni in ah i tate pil nading hanciam hi. Tua i hih zawh mah pen i gam ah i deih bangin ah khangto lo ding hi cih kong gen nuam hi. Tua hi manin tuni in ute naute ei Zomite sisan in sisan tawh ki-itte i sun mang i zan mangte a tangtun ding i biak Pasian tawntung in ah hong kem ta hen. Lungdam. Hai le, tampi takin ah lungdam ei le, niangtui nem maw. Le phun ding bel khat bawl ding i cih leh i vai kibang pian in nai thum lian in hong biakna kipan pah suak ding ahih manin, a mimal in pusuak ding le pusuak mai ci ding maw, ahih kei leh minit 15 khawng lam tak le lo lungkul hang ei maw. Minit 15 lian ciangin a kipan khin in a ko lamah.